Yiem Ging-Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi, baamh mienh naaiv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv zuqc Saadaan gunv mbuo nyei maengc, ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Weic lorz maaih buonc zaih mbuo wuov dauh, cingx zuqc mauv nyei zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc Saadaan youh jienv mingh daaih, mbuoqc mienh sienx ninh ziouc ndortv daaih nyuoz. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv Ziouv mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Hlo zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, aengx longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv yie mienh dienx taaih oc. Ih muonz doix zuqc naaiv leiz-baaix muonz oc, longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh fin-saeng, aengx buangh aqv laai. Laai bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz laai. Zorqv yie oc, ga'kengv aac. Fih hnangv nyei yaac aengx zorqv yie bun taux fin-saeng orqc. A'hneiv nyei zipv fin-saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Fih hnangv nyei a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz benx leiz-baaix muonz orqc, dongh mbuo aengx nzuonx daaih. Leiz-baaix muonz mbuo nzuonx daaih buangh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, hoc dauh dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Laengz jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv 7 hlaax saeng-9, 2023 oc. Mbuo ziouc se yiem jienv mbuo nyei hoc dauh baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx gauh kaeqv. Caux jienv hoc dauh mv gaengh dorng. Naaiv benx da'feix nzunc loh, hnamv daaih yie duqv fin-saeng ih muonz haih dorng fai mv haih dorng oc. Ih muonz dorng aqv oc, ga'kengv aac. Ih muonz dorng aqv. Hnangv ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih hoqc taux Type D caux X nor, i norm nqa'haav laai wuov orqc. Naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei orqc, bun mbuo zoux zei juangc jienv oc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh se zatv orqc, zatv fungx bun doic, zatv fungx bun jiu-baang doic orqc. Dongh mbuo dauh dauh baamh mienh mbuo maaih eix leiz fiem-fingx hnangv nor, mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv orqc, deix mbuo nyei eix leiz fiem-fingx orqc. Hnangv naaiv nor maaih deix zungv Maaih deix ganh zungv gaengh hiuv duqv ganh, ei yie ganh naaic maaih hnyungv eix leiz fiem-fingx lorqc. Yie hiuv duqv deix nyei buonc aqv. Yie dongh ndau wuov daaih benx B. Meih naaiv benx ndau wuov C naaiv fai? Se haac, B mbuo yie, yie benx B. Yie benx B oc. Orv, hnangv naaiv yie benx A fai? Yie benx A fai? Gorqv-kaeqv gorngv maaih deix A nor, maaih deix A. Fin-saeng ndau wuov benx B naaic gorngv waac henv naaiv dauh zeiz fai? Zeiz nyei, benx cuotv zuangx nyei mienh. Cuotv zuangx mienh. Daaih zeiz mv baac lorqc, hnangv nor yie naaic cuotv zuangx laac, meih ganh cuotv zuangx deix, meih dongh dauh. Hnangv nor ih muonz mangc gaax benx D caux X mangc ga'kaeqv yie aengx bieqc taux bung orqc. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih ih muonz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz, mbuo zatv deix, zatv deix mbu'ndoqc nyei daaih jiu tong doic, zatv deix mba'nziu daaih bun doic, yaac zatv deix biangh daaih oc, jiu tong doic orqc. Hnangv nor bun mbuo duqv buangh doic orn-lorqc yaac juangc jienv a'hneiv weic zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv weic hoqc hiuv orqc, ziex nyungc nyei jauv lengc jeiv nyei. Yiem naaiv ih muonz nyei se mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei, mv baac mv deix caamx se caa taux mbuo ganh orqc, hoqc hiuv taux baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx orqc, ziex nyungc nyei jauv nor mienh muoz. Mbuo bieqc daaih ndongc la'kuqv oc orqc, zatv deix mbu'ndoqc nyei fai fiev deix nzaangc daaih jiu tong doic orqc. Gaax mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv hnangv haaix nor, diuh mbiungc camv fai zoqc orqc. Liuz aeqv, wuov maeqv lunx gox nzengc hnangv orqc, wuov laauh deic wuov deix nor, Taiv deic za'gengh se gaengh duqv nyanc oc. Taiv deic gaengh duqv nyanc maeqv lunx. Liuz Meiv Guoqv nor daaih zuangx duqv maeqv lunx nor orqc, fin-saeng? Meiv Guoqv mbeix yaac mv buatc lov lai aac. Hnangv nor janx-zei mienh muoz bung ni orqc, wuov mbuo nyanc wuov maeqv lunx nyei fai, duqv maeqv lunx nyanc nyei fai oc, fai haaix nor jiu tong deix orqc, bun hiuv duqv deix orqc, liuz gaax nzopc biauv fai zuangx mbiauh cepv lingh nyei jauv orqc, zoux gong taux haih kang gong aqv orqc, jiu tong bun doic hiuv deix oc orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz norm ziangh hoc orqc, mbuo bun qangx orqc, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih orqc, maaih deix hnyungv siang nyei fai oix jiu tong caux mbuo orqc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc oc, bun taux mbuo mienh muoz-doic yiem bung se hiuv duqv gorngv gauh camv se benx lungh muonz zanc aqv. Ziangh hoc tiuv jienv daaih, siepv jienv daaih, guinh jienv mingh, yaac mbenc jienv hnyouv gorngv maaih qangx se haih duqv mingh buangh mienh muoz yiem naaiv 8 hlaax. Yie mbuo i hmuangv haiz yietv mingh yietc nzunc nzuonx daaih nor, jangx mienh muoz camv haic. Liuz aeqv, mbenc jienv taux naaiv 8 hlaax haih duqv cuotv mingh mangc deix mienh muoz, 8 hlaax 9 hlaax haih duqv buangh deix mienh muoz doic lorz haic. Ih zanc yaac maaih wuic yiem Meiv Guoqv deic-bung 8 hlaax yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx maaih yietc nzunc wuov ndau wuov hmuangv doic nyei wuic. Yietc zungv Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang se maaih buonc haih duqv, dongh haih mingh wuov deix se haih duqv gapv doic buangh doic yiem wuov ndiev California saengv. Naaiv se benx yietc nyungc hnyangx-hnyangx maaih yie mbuo ganh nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Hnyangx-hnyangx taux naaiv 7 hlaax jomc nor yie mbuo dorh jienv jiu-baang mingh wuov huaav ndoqc hlen mingh ziex orv nyanc, mingh zoux leiz-baaix yiem wuov, mingh zunh kuv fienx yiem wuov, yaac dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Naaiv se benx hnyangx-hnyangx yie mbuo jiu-baang zoux nyei gong. Naaiv yaac mv lauh taux aqv. Mv baac gauh camv se oix mbenc hnyouv mingh buangh ndau wuov mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv haaix nyungc. O, naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh fin-saeng duqv hnamv jienv mbenc jienv oc, oix hnyouv guenv taux oc mbuo Iu-Mienh oc, mv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun fin-saeng maaih naaiv nyungc nyei hnamv oc, liouc cuotv taux bun mbuo mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor gorngv yie laengz zingh nyei ih muonz nyei điện thoại daaih zoux gong mv nangc wangc siangx oc, โทรศัพท์ zoux gong mv nangc wangc siangx. Ih hitv ninh jienv naaic daic naaiv yie jangx korv daaih mv gaengh buatc nyungc aqv, mv gaengh buatc mienh muoz. Naaiv nor, laanh maaih zuqc koi liuz ninh aengx bungx ninh nangh daaih nor, dangh ninh nangh benx nzaangc nziepv deix lorqc. O, hnangv nor meih bun yie ganh doqc naaiv nor maaih camv laanh oc, doqc mv hingh aqv, laanh mv tengx jienv naaiv. Za'gengh maaih camv laanh nyei doqc, doqc hingh oc, maaih caux jienv i dauh doqc duqv hingh. O, naaiv ndau wuov laanh hnangv nor gorngv nor, ndau wuov Da'yietv dauh nor, yietv koi naaiv nor buatc ndau wuov Yien Henrik oc, Yien Henrik, ninh yiem Meiv Guoqv nyei ndau wuov dorc mbe muonc mbe lorqc. Ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo oc. Se fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Wuov dauh Yien Henrik ninh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Haaix zanc koi yaac buatc ninh yiem naaiv, naaiv za'gengh benx hnyouv qaqv longx henv haic oc, bun ninh qaqv yie mbuo. Aengx caux dauh ndau wuov Muangx Fuqv oc, Six Ba'puotv yiem Ko Laan nyei mienh oc. Aengx caux dauh Dorc Feix Fin oc, Dorc Feix Fin yiem Bang Ma'nv Naau. Jai Bun Nutv ninh gorngv, o, zorqv yieqv buo daaih fin-saeng oc. Naaiv zeiz nyei, zorqv yieqv meih yiem ndau wuov Jai Bun Nutv yiem Ko Laan oc, yiem Ko Laan, กำแพงเพชร wangv hiuv duqv duih mbiungc, duih mbiungc nor mbuox deix oc. Caux dauh Ndaa Li Gaa oc, Sai Paan ninh gorngv, ninh fienx daaih. O, caux dauh laah ndau wuov Jiem Li, Jiem Li Gorx oc, ninh yaac daaih taux naaiv daaih loh. Jiem Li Gorx benx yietc dauh benx hnyouv qaqv yiem naaiv dienx taaih tengx yie mbuo, benx yie mbuo hnyouv qaqv, gengh laengz zingh meih camv oc. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dengv jienv daux gaux oc. Zeiz nyei, laah zuqc aengx tengx jienv daaih wuov Jiem Li Gorx daux gaux weic ninh, mbuo zanc-zanc daux gaux weic ninh nyei, mv baac buatc ninh se henv jienv daaih oc, maaih qaqv nyei. Yiem naaiv se laengz zingh oc. Aengx caux dauh, mv dauh ndau wuov fin-saeng oc, yiem ndau wuov Janx-Zei mienh muoz, mv zeiz Janx-Zei mienh muoz nyei fin-saeng oc, mv dauh Mbaanc Waanc naaiv, yie hiuv duqv ninh nyei, ninh benx Janx-Zei mienh, mv baac ninh haih gorngv mienh waac nyei. Ninh maiv hiuv guen taux ndau wuov Janx-Zei nyei dienx, Iu-Mienh Janx-Zei nyei dienx taaih oc. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo oc, tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Laah meih buatc deix haaix dauh nyei fai? O, yie zuqc deix lorz jienv saah? Se điện thoại jang nyie daaih. Daaih gorngv lorz jang nyie daaih, nyie daaih, yie dorh jienv dauh. Ndau wuov Muangx Goiv oc, Muangx Goiv, ndau wuov Muangx Goiv Sally oc, yie naaiv hnangv nyie dorc, hnangv nyie dorc nyei mbuox nor. Aengx caux dauh สรพงษ์ oc, เจริญปรีดานนท์ oc. Aengx caux dauh, yiem dauh สรพงษ์ เจริญปรีดานนท์ yiem ndau wuov สิบหลัง wuov saah laaix? Zeiz nyei oc. Zeiz nyei, laengz zingh oc, laengz zingh buangh mbuo buangh ziex doic nyei. Caux dauh Dorc Liuz Langv oc, ninh gorngv zorqv yieqv buo daaih fin-saeng oc, ninh gorngv hiuv duqv buangh doic yiem naaiv. Caux dauh Bauv Huaang oc, ninh gorngv hnamv fin-saeng mbuo oc. Zeiz nyei, yie mbuo yaac hnamv meih mbuo nyei lorqc. Laengz zingh camv. นัชดา อรุณจิตติ ninh gorngv, yie wuov jiex maiv janv oc, jiex นุชดา นุชดา นุชดา. Ninh fiev yaac yinh waac yie gorngv นัชดา nor duqv zuiz. Ninh gorngv duih mbiungc nyei nor, wuov jiex ninh komv laangz duih mbiungc nyei. Jiex ninh komv laangz duih mbiungc. Laengz zingh oc, laengz zingh dongh meih mbuox taux. Caux dauh Dorc Feix Fin yaac fiev, ninh gorngv zorqv yieqv buo daaih fin-saeng oc. Hnangv naaiv lauh meih mangc gaax maaih haaix deix haaix dauh fai? O, naaiv buatc deix orqc, mv baac mv nangc camv orqc. Naaiv o, naaiv ตโล o, ตโล ศรีศักดา orqc, duqv bieqc naaiv zoih wuonh, zoih, zoih weih dangc orqc. Liuz ชมพูนุช gorngv, o, mv deix camv, duih mbiungc o orqc, hnangv naaiv nor, mv nangc jiuv aqv, yiem Fong Laan orqc, hnangv naaiv nor. Liuz naaiv dauh Hungh Bienh Tien orqc, a'jang ninh duqv fiev daaih gorngv, tov daux gaux weic deix aqv maa o, ziouc m'zaaih nor wuov jaaiv mun caux hnyouv nor, daaih mbuo daux gaux weic o, daaih ninh yaac fiev daaih. Ninh gorngv, zorqv yieqv buo dauh fin-saeng o orqc, hnangv naaiv nor tov jangx taux daux gaux weic yie nyei maa orqc, hnangv naaiv nor dingh mbuo jangx taux yietc daux gaux weic o. Maaih dauh nanv dauh Bungx Fin, Fin nor, ninh gorngv maaih i norm Fin, hnangv daaih Janx-Zei mienh muoz benx ninh gorngv, hei, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, duqv buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih nor, yie mbuo longx hnyouv duqv buangh meih yiem naaiv oc. Aengx caux dauh ndau wuov Manv Seng, Manv Seng Sai Paan, yiem ndiev Lamh Baangv, hei oc, hei duqv buangh meih, duqv buangh meih. Aengx caux dauh Ndaa orqc, Latv Ndaa Wan, Ndaa Latv Ndaa Wan ninh bun dorv biangh daaih, yaac za'gengh laengz zingh camv oc, laengz zingh camv, meih bun hnyouv qaqv daaih laengz zingh camv. Aengx caux dauh Faam orqc, Faam Si fai laah ndau wuov, juangc fin-saeng mbuo juangc norm jiu-baang heuc, yie heuc Faam Si nor, fin-saeng ninh mbuox heuc nyei oc, dauh dorc yie mbuox heuc bei, yie la'kuqv mv dien mingh. Faam Jiem. Faam Jiem orqc, Faam Jiem. Yie zungv bun ninh tengx yie dorh jienv lui mingh taux nyeic guoqv mingh wuov dauh aqv. Ga'sie haaix zanc jangx taux mv dauh nor, jangx taux ninh tengx yie dorh deix lui za'gengh camv haic nyei aqv. Dorh jienv mingh yaac hnamv daaih ninh daaih hopv jienv faaux guaax ceix ndaix mingh dorh jienv mingh, laengz zingh camv gau lorqc. Haaix zanc jangx taux lauh buangh ninh loh. Lauh duqv buangh ninh aqv. Deix mbuo buangh doic yiem Janx-Zei Guoqv liuz aengx tengx jienv mingh Taiv deic nyei. Gengh longc hnyouv haic duqv buangh doic nor caux jienv cuotv jauv mingh fu-sux Ziouv, longc hnyouv haic oc. Za'gengh laengz zingh camv oc. Aengx caux dauh ndau wuov Loz yiem naaiv oc, Loz Sic Sakc Ndaa. Laaih mangc gaax buatc deix dauh fai meih sekv-sekv nyei naaic. Wuov hnangv nor se aengx maaih naaiv oc, aengx maaih naaiv oc, Sen oc, Sen aac, duqv bieqc naaiv daaih ninh gorngv tov zorqv yie yietc zuangx fin-saeng caux yietc zuangx mienh muoz doic oc. Orqc, hnangv naaiv nor duqv jiu tong bieqc daaih, aengx caux jienv naaiv dauh Pung Wien Tien ninh aengx fiev daaih gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic oc. Ninh gorngv, yie bungx fin orqc, naaiv se yie nyei muoc oc. Orqc, hnangv naaiv nor, ninh duqv fiev jiu tong daaih. Hnangv naaiv nor, nyei yie buatc dongh naaiv hnangv. Lamh mbuo buatc ndau wuov zoih weih nyei fai? Dangc zoih weih. Dangc zoih weih. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun taux buo dauh, bun taux buo dauh fin-saeng se laengz zingh oc, laengz zingh. Yie mv haih la'kuqv meih lorqc, meih mv dauh nor, zoih wuonh naaiv ninh weic zuqc ninh m'sieqv dorn butv baengc nyei ziangh hoc kouv nyei orqc, tengx jienv ninh daux gaux, daux gaux ziouc gauh nqa'haav ninh m'sieqv dorn longx. Benx yietc dauh za'gengh jouh Tin-Hungh liuz nor, buatc Tin-Hungh za'gengh dorh ninh mbuo nyei, buatc ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh zorc ninh m'sieqv dorn za'gengh butv baengc kouv za'gengh longx haic. Ninh gorngv ndau wuov Cau Bun Nuv ninh gorngv hnangv nor gorngv laeh, ninh gorngv ninh nzunc baav ninh mv duqv yiem naaiv muangx, ba'laqc ninh gorngv ninh aengx daaih nqaang muangx, muangx liuz naaiv aengx daaih nqaang muangx. Cau Bun Nuv, meih daaih hnangv ziex dauh nor oc, hnangv ziex dauh dorc, hnangv ziex dauh gux. Liemh zeih muangx mv hingh, nqa'haav nzuonx mingh daaih nqaang muangx nor. Gengh zeiz mienh muoz wuov deix gengh laengz zingh ziex dauh dongh hitv hmuangx nor, ninh mbuo maiv qangx yiem ninh mbuo biauv nor, maiv internet, ninh mbuo zuov taux njang hnoi ninh mbuo cingx daaih mingh taux jiex ndeic mingh, jiex ndeic mingh fai jiex ndau wuov domh jauv fai maaih internet nyei dorngx nor, ninh mbuo cingx daaih haih wuov daaih zorqv njiec daaih muangx. M'deix nor za'gengh tov Ziouv ceix fuqv tipv jaav mbuo. Za'gengh maaih hnyouv haic, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Laaih hnangv nor meih nyei mangc gaax buatc haaix dauh fai bun deix ziangh hoc. Yiem naaiv orqc, m'dauh Nduong Jai Sic Lungh Fong ninh gorngv tov daux gaux weic deix oc. Ih zanc ninh bieqc se lorh zoux gong, yaac tov bun lorz duqv buatc dorngx zoux leiz-baaix nor. Hnangv nor hitv deix gauh kaeqv mangc gaax ninh yiem mv ndaaih go nor, jiu tong mangc gaax ninh haih mingh caux se lorh nyei jiu-baang zoux leiz-baaix fai oc. Naaiv orqc ninh heuc Nduong Jai Sic Lungh Fong nor. Hnangv nor Nduong Jai Sic Lungh Fong aac, se gorngv meih duqv muangx naaiv, meih haih maaih qangx nor heuc, heuc lorz gauh kaeqv oc. Liuz gauh kaeqv haih jiu tong caux meih liuz mangc gaax gorngv yiem maiv nangc go nor se haih mingh caux wuov gauh kaeqv se lorh mbuo, se lorh jiu-baang zoux leiz-baaix orqc. Hnangv naaiv nor liuz naaiv aengx maaih, naaiv aengx maaih orqc, ninh naaiv dauh Qauv Saa ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv-camv oc. Nor, nor gauh kaeqv ih muonz mbuo se orqc nongc ziangh hoc jiu tong dongh naaiv ndaangc liuz aqv. A'hneiv oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mv gunv yiem haaix norm guoqv orqc, yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv orqc, ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv fai nqa'haav aengx daaih nqaang daaih mangc orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv dongh mbuo duqv bieqc daaih orqc, buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz juangc jienv hoqc hiuv ziex nyungc nyei jauv orqc, hoqc hiuv mbuo Tin-Hungh nyei waac yaac hoqc hiuv taux mbuo ganh baamh mienh nyei jauv leiz jeiv hnangv. Hnangv naaiv deix cangx mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih maaih eix leiz fiem-fingx ziex nyungc nyei orqc. Yietc dauh yietc dauh mienh maaih eix leiz fiem-fingx mv nangc fih hnangv jaax. Hnangv nor nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc, tov fin-saeng daux gaux weic naaiv dauh orqc, Ziouv M'Zai ninh gorngv tov daux gaux weic ninh orqc, ninh nyei maa, ninh nyei maa heuc Ziouv M'Zai nor orqc, jaaiv mun caux hnyouv ngunc nor, nyanc ga'naaiv yaac tov cuotv nzengc nor. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv orqc, liuz caux jienv daux gaux weic ih muonz nyei yietc zungv mbuo oix hoqc hiuv orqc fin-saeng. Naaiv laah ndau wuov Ndaau Jai, Ndaau Jai Siec Fong ninh gorngv tov daux gaux weic ninh, daux gaux weic, daux gaux weic ninh. Hei nyei lorqc, se gorngv mangc gaax meih yiem haaix norm dorngx fai nor caux yie jiu tong. Naaiv yie mbuo leih yie mbuo jiu-baang mv go fai haaix nor nor caux jienv zoux leiz-baaix duqv nyei oc. Se gorngv leih go norm dauh baav mienh hiuv nyei, ninh mbuo yiem naaiv sin lorh nor jangv haic. Ninh nor dauh baav za'gengh go haic nor za'gengh korv-lienh haic mingh mv taux. Lauh lauh daaih nzunc fai buangh doic hnangv. Nor daux gaux deix weic wuov dauh ndau wuov Ndaau Jai Sic Lo Fong. Bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx laengz zingh Ziouv weic zuqc yie mbuo zengc njiec nyei qaqv, zengc njiec nyei ziangh hoc, zengc njiec nyei maengc, se bangc Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux hnangv, yaac bangc Ziouv nyei en nzie yie mbuo hnangv. Ziouv nyei en gengh jangv haic yaac pei fu haic bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc fai ih muonz benx yiem mba'hnoi cuotv nyei deic-bung fai dorngx dauh, se benx lungh muonz zanc yie mbuo haih duqv buangh doic gapv doic, se weic Ziouv ganh bun naaiv nyungc longx haic nyei ziangh hoc yie mbuo, yaac bun yie mbuo haih maaih qaqv nyei haih jiez sin fai zoux gong hmuangx wuov deix yaac corc zeiz mv gaengh huaang jienv bueix njormh, mv baac yie mbuo haih duqv juangc jienv taan Ziouv nyei waac, laanh zuotc yiem laanh, laanh taan dongh hiuv nyei jauv, hiuv nyei cong-mengh bun doic. Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux yie mbuo, dongh yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo yaac oix a'hneiv nyei taan mbuox ganh dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv njiec yie mbuo juangc jienv muangx nyei mienh, dongh maaih baengc wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh mbuo nyei buonv-sin nyei baengc haih duqv longx. Tov Zaangc Diex tengx naaiv dauh jouh m'zaih, yie mbuo haiz fienx gorngv ninh maaih jaaiv mun caux hnyouv ngunc, se haih benx ninh mbuo zoux gong kouv daaih zoux bun ninh mbuo nyei buonv-sin maiv henv wangc siangx, hopv wuom zoqc fai zoux nyanc hopv nyei jauv fai hieh baengc haa baengc nyei jauv zoux bun fai mv gunv hnangv haaix nor, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx mv dauh muoc fai mv dauh dorc bun ninh haih duqv longc henv daaih, haih duqv wangc siangx daaih. Dongh maaih baengc nyei wuov deix yie mbuo mv duqv zipv haiz ninh mbuo nyei mbuox, mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv haiz mouz laanh mienh tov nyei, mouz laanh mienh buangh nyei baengc ninh mbuo caux Ziouv gorngv tov nyei ziangh hoc, Ziouv ganh zungv hiuv mi'aqv. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz njiec taux mouz laanh maaih baengc nyei buonv-sin oc. Dorh ziex haic Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo ih ndorm fai ih muonz maaih yietc nyeic nyei taan nqa'haav laai wuov kang juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv se yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, dongh yie mbuo haih zieqv duqv, haih mengh baeqc daaih, liuz yaac haih laanh zoux puix laanh, laanh mv zeiz daanh laanh, mv baac dongh yie mbuo zoux duqv longx nyei dorngx yie mbuo juangc jienv ceix faaux, dongh yie mbuo mau nyei dorngx bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv liuz laanh dengv laanh yiem mv deix dorngx liuz, dongh yie mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc bun yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv nyei baeqc fingx, maiv zipv zuiz Ziouv, yaac maiv zoux dorngc fai yaac maiv zoux mun yie mbuo nyei hmuangv doic fai ganh dauh oc. Ziouv aac, bangc meih kaux meih fingv yie mbuo yiem yie mbuo ih muonz ih ndorm taan nyei Ging-Sou waac oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv mangc taux ndo wuov nqa'haav laai wuov deix i yiemc mienh, nqa'haav laai wuov deix i yiemc mienh mbuo duqv mangc daaih duqv buo nzunc mi'aqv, buo kang mi'aqv. Ih muonz naaiv benx nqa'haav laai aqv. Ziangh liuz se mbuo aengx da'nqaang mingh borqv jienv mangc taux mbuo ndo wuov baamh mienh nyei ziangh maengc caux gapv-jaaix nyei jauv. Yie hnamv daaih nziex bieqc, zuqc bieqc taux gapv-jaaix caux jiu-baang mv bei, mv baac gaengh nangc dingc, zuov ziangh hoc fatv deix nor aengx taan mbuox mienh muoz. Mbuo mangc taux dongh Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih maaih nyei eix leiz fiem-fingx duqv buo nyungc mi'aqv orqc, duqv buo nyungc mi'aqv. Liuz nor, naaiv ih muonz naaiv se benx da'feix wuov nyungc. Da'feix wuov nyungc se gorngv taux type D. Liuz setv mueiz daaih mbuo oix mangc taux type X. Hnamv daaih ih muonz oix zuqc ziangx aqv, weic zuqc mbuo juangc jienv gorngv daaih duqv yietc hlaax nyieqc mi'aqv. Oix wuov bun ninh dorng liuz mbuo aengx hoqc da'nyeic nyungc mingh. Gorngv taux type D, type D, nzamc zuotc dien, type A se benx dongh maaih bieiv zeiv nyei eix leiz fiem-fingx gauh camv nyei mienh. Type B se benx dongh wuov horngh lorngh hungh hec jiu doic, hungh hec iu doic, hungh hec zuoqc ganh dauh nyei mienh. Liuz aeqv, Type C se benx hnamv ndo, benx hnamv ndo, corngh ndo nyei mienh. Domh fangx zeiv wuov nyungc, domh fangx zeiv mv baac ninh nyei mangc muonc nor corc maaih camv nyei. Ei mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov. Ih muonz mbuo mangc taux nyei Type D, se Type D gauh camv aqv, benx dengv doic, benx dengv doic, benx guen taux ganh dauh gauh camv. Liuz aeqv, naaiv nyungc mienh yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv longx nyei. Ninh mbuo maaih hnyouv oix tengx mienh naaic, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei tengx. Mv zeiz la'guaih tengx jiex jauv, mv zeiz la'guaih ndo wuov gorngv jiex jauv hnangv, mv baac ninh mbuo gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, ndo wuov guaax hnyouv taux ganh dauh nyei mienh. Ninh mbuo benx dorh leiz, benx dorh leiz nyei, ninh mbuo yaac gorngv waac ninh mbuo yaac mv oix dorngc mienh lorz haic. Ninh mbuo haih samx mienh nyei maengc longx nyei, haih samx mienh nyei maengc ndo wuov ndo nyei. Hnangv naaic mbuo mangc taux naaiv norm ndo wuov Type D nyei eix leiz fiem-fingx se ninh mbuo gauh camv maaih benx ndo wuov dengv ganh dauh nyei mienh. Ninh mbuo maaih gauh camv nor ninh mbuo mv nangc cuotv zuangx, liuz mbuo buatc hnangv jaax ninh mbuo nyaiv nyaiv nor, ndo wuov nyei gorngv qiemx zuqc ninh mbuo nyei qaqv nor ninh mbuo gengh bun duqv haic. Mv baac ninh mbuo mv nangc gorngv waac camv, mv nangc taan hnyouv bun ganh dauh mingh nor, ninh mbuo maaih deix hnangv wuov nyaiv nyei fangx zeiv hinc cuotv. Ninh mbuo yaac gorngv waac zoqc nyei. Ninh mbuo se mv hnangv wuov Type B liouc yiem waac caux jienv ndo wuov nyei oix lorz qangx jiu tong caux mienh gauh camv wuov, mv nangc hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo guaax hnyouv taux mienh camv nyei. Ninh mbuo haih samx mangc taux butv baengc mienh fai, mienh jomc mienh fai, maaih deix naaic ninh mbuo guaax hnyouv ganh dauh camv gau, gauh camv jiex ninh mbuo ganh nyei buonv-sin, fai gauh camv jiex ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo gengh ndo wuov yietv guaax hnyouv mienh daaih nor, ninh mbuo mv haih yiem mv jienv. Ndo wuov ganh yiemc ganh dauh nor haih an duqv njiec nyei. Ninh mbuo yietv buatc mienh doh naanc fai, buatc mienh kouv fai, buatc mienh buangh zuqc sic fai nzauh daaih naaic, mingh ndo wuov mingh nzauh taux mienh camv gau daaih zoux bun ganh mv haih bueix mv njormh. Zoux bun ganh mv haih bueix mv njormh. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo yaac siev duqv jeiv nyei. Ninh mbuo nyei zinh nyaanh maaih camv maaih zoqc, ninh mbuo yaac weic ninh mbuo guaax hnyouv, weic ninh mbuo korv-lienh mienh daaih naaic ninh mbuo siev duqv ndo wuov zinh nyaanh mingh tengx mienh, tengx ganh dauh. Maaih deix naaic ndo wuov hnyouv longx gau, ninh mbuo mienh gaanv liuz ninh mbuo nyei zaeqv naaic, ninh mbuo yaac nyaiv mingh lorz. Ninh mbuo yaac nyaiv mingh lorz liuz, lauh mingh lauh daaih naaic ninh mbuo mv zeiz la'kuqv, ninh mbuo jangx duqv gau ninh mbuo mv bungx ndortv, mv baac ninh mbuo dongh wuov hnyouv maiv zaqc fai hnyouv maiv zingx nyei mienh nor, ninh mbuo za'naaic mv jaauv nzuonx bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo hniev hnyouv gau mv baac nzuih naaic mv kangv mingh lorz zaeqv. Hnangv naaic mv yiemc mienh naaiv, ninh maaih ziex nyungc longx nyei mv baac ninh maaih mau nyei jauv hnangv nor. Type B nor, se gorngv mienh qiemx ninh mbuo zaeqv nor, ninh mbuo haih bungx laangc nyei mingh, haih bungx laangc nyei mbuox mienh. Maaih deix nor corc zeiz mbuo mv duqv gorngv taux aggressive. Mbuo mv duqv gorngv taux ndo wuov nyei aggressive nyei eix leiz fiem-fingx. Ndo wuov aggressive nyei eix leiz fiem-fingx se doix-dangc fai gorngv dorh mingh doix-ngaanc. Doix-ngaanc naaiv dengv doic nyei eix leiz nyei mienh camv nyei. Aggressive nyei mienh nor, ninh mbuo gengh beqv, ndo wuov mienh maiv zoux ei ninh mbuo yaac baac, ninh mbuo daaih zoux jienv mingh. Se gorngv meih gaanv ninh mbuo zaeqv, qiemx ninh mbuo zaeqv, taux ziangh hoc bun meih mv bun nor, ninh mbuo gengh mingh taux biauv mingh lorz. Haaix norm dorngx meih zoux daaih bun ninh mbuo mv horpc hnyouv nor, ninh gengh gorngv cuotv wuov norm ziangh hoc, nzuih yaac gorngv cuotv, hmien mueic yaac zoux duqv, ga'qiex yaac cuotv daaih. Naaiv se benx yietc nyungc wuov aggressive nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo mv duqv gorngv taux naaiv. Mv baac se ndo wuov gorngv cou-cou nor, ndo wuov ziepc zuoqv hnyouv haic naaiv nyungc mienh, ninh mbuo hnamv nyei jauv weic zuqc ninh mbuo sienx nyei yaac sienx duqv wuonv, sienx duqv dingc liuz, ninh mbuo zoux nyei yaac maaih yietc nyeic nyei zoux. Ninh mbuo benx bangc duqv zuqc haic nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih doic, mbuo maaih ndo wuov, mbuo benx a'nziaauc doic caux dengv doic nyei mienh nor, o, mbuo gengh maaih lamh bangc haic. Se gorngv ninh mbuo yiem nitv fatv mbuo, benx mbuo nyei yiem fatv nyei mienh muoz nor, gengh maaih lamh bangc gau. Maaih haaix nyungc mbuo mbuox tong ninh mbuo liuz, maaih deix ninh mbuo, mbuo mv yiem biauv, ninh mbuo ganh zungv tengx mbuo liuc leiz dongh wuov ninh mbuo haih zoux nyei buonc, fai ninh mbuo tengx mbuo mangc mbuo nyei biauv, mbuo qiemx zuqc nyungc baav gong-bou, mbuo zoux mv hingh mbuo mbuox taux ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo nyei gong-bou jienv gau mv baac ninh mbuo haih an duqv ninh mbuo nyei gong-bou njiec daaih tengx mbuo, weic zuqc ninh mbuo maaih dengv doic nyei hnyouv. Ninh mbuo yaac suonc nyei, ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx yaac suonc nyei. Ninh mbuo yaac maaih wuonv hnyouv nyei, ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv mbungh mbienv. Ninh mbuo dingc hnyouv daaih liuz nor, ninh mbuo gengh ei jienv wuov zoux, ninh mbuo mv nangc maaih mbungh mbienv hnyouv ndongc haaix. Ninh mbuo ndo wuov nyei, ninh mbuo baengh fim, ninh mbuo gorngv taux baengh fim hnyouv, hnyouv longx hnyouv zingx naaic, ninh mbuo gengh maaih wuov baengh fim nyei hnyouv haic. Naaiv nyungc mienh aah, weic zuqc ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx daaih hnangv nor, ninh mbuo zoux hnyouv naaic zingx nyei, ninh mbuo mv maaih hnyouv oix pienx mienh, mv maaih hnyouv oix pienx mienh. Mbuo caux gorngv jienv mingh bun yie aengx jangx jienv mingh, ndo wuov maaih deix mbuo mv gaengh duqv gorngv taux, hnamv daaih mbuo yie ziangh hoc yaac mv gaux mbuo gorngv ndongc haaix camv aqv. Passive aggressive nyei mienh nor, mbuo mienh waac liemh lorqc mv duqv deix waac gorngv aqv, tov zuiz yie longc janx waac gorngv passive aggressive nyei mienh nor, ninh mbuo maaih hnyouv haih pienx mienh. Ninh mbuo mv nyungc mienh naaic gauh camv ninh mbuo zoux saeng-eix, zoux saeng-eix nyei mienh nor nzengc-nzengc maaih passive aggressive nyei eix leiz fiem-fingx. Ninh mbuo douh ganh douh ganh, ninh mbuo beqv nyei, ninh mbuo maiv gunv ganh dauh. Meih jomc yaac baac, jomc yaac benx meih nyei sic. Meih mv maaih nyanc maiv hopv yaac naaic yaac benx meih nyei sic, naaic mv zeiz yie nyei. Yie mv guen meih, mv gunv meih. Da'faanh yie duqv longx baac aqv, yie duqv longx gaux aqv. Naaic corc zeiz maaih camv nyungc camv yiemc nyei eix leiz fiem-fingx. Mv baac mbuo mangc jienv naaiv dengv doic nyei eix leiz fiem-fingx mingh. Ninh mbuo type D nyei mienh ninh mbuo simv sic, ninh mbuo gauh camv naaic kungx oix zoux puix mienh hnangv. Zoux puix mienh, mienh buatc mienh tengx mienh duqv a'hneiv nor, longx aqv, mbuo yaac wuov a'hneiv hnyouv aqv. Maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc zaeng, oix zuqc zueiz jienv juangc jienv gorngv, gorngv bun ninh horpc, gorngv bun ninh njiec ndongh, gorngv bun ninh ndortv ndoqv mingh. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo mv nangc oix dongh wuov buangh naaiv nyungc jauv. Se gorngv taux ziangh hoc baeng daaih gorngv nor, ninh mbuo benx hingh wuov dauh, mv baac maaih deix ninh mbuo zungv laengz nyiemc suei nyei. Yie laengz nyiemc suei bun meih aqv. Yie mv oix nzaeng, yie mv oix gorngv nyauv, yie laengz nyiemc suei aqv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo buangh zuqc dongh wuov hnyouv maiv zingx nyei mienh, beqv nyei mienh nor, zoux bun naaiv nyungc mienh kungx suei hnangv, kungx nyiemc suei nyiemc suei hnangv, weic zuqc ganh dauh hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic hnyouv longx haic. Ndo wuov nyei se gorngv mbuo lorz liuz zaeqv mbuo mv oix jauv nor, mbuo ziouc ndo wuov nyei lorz jauv pienx duqv nyei, mbuo haih wingc duqv nyei. Fai ninh mbuo daaih lorz zaeqv nyei ziangh hoc mbuo zoux ciouv, mbuo hemx ninh mbuo, mbuo gorngv ciouv bun ninh mbuo nor, ninh gamh nziex mi'aqv, diex hnoi ninh mbuo mv daaih lorz aqv. Maaih mienh gengh ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc take advantage, mbuo mienh waac liemh lorz mv duqv waac gorngv. Naaiv nyungc mienh naaiv ndo wuov zoux kuei ganh camv nyei, zoux bun mienh ndo wuov duqv saaix yiem mbuo hnyouv longx nyei jauv. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo maiv oix maaih tiuv nyei jauv camv. Beiv hnangv ndo wuov mbuo caux ninh mbuo dingc daaih nyei naaic, ninh mbuo oix ei jienv wuov liuc leiz mingh. Se gorngv mbuo tiuv ndo wuov jienv mingh, mbuo dingc daaih nyei gong, mbenc daaih nyei gong tiuv jienv mingh nor, zoux bun ninh mbuo aqc deix, ninh mbuo mv nangc oix taux maaih tiuv nyei jauv. Liuz ninh mbuo maaih wuonv hnyouv yiem ganh. Naaiv nyungc mienh se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx, bieqc hnyouv Ging-Sou ndo nor, ninh mbuo gengh ndo wuov wuonv nyei, ninh mbuo nyei sienx fim naaic gengh wuonv nyei. Mbuo buatc ninh mbuo liuc leiz nyei gong yaac liuc leiz duqv taux daauh. Ndo wuov haaix nyungc cui hnyouv qaqv bun taux Type D nyei mienh? Maaih camv nyungc cui hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Yietc nyungc se maaih wuonv nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo zipv nyei gong, ninh mbuo hmuangv doic dorng jaa nyei jauv, zoux bun ninh mbuo haiz mv zuqc nzauh, mv zuqc ndo wuov nyei, nzauh hec gorngv ninh mbuo nyei cai-doix pienx ninh mbuo, fai ninh mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac cuotv mingh zoux, cuotv sic la'haaix nor, mv deix naaiv tengx bun ninh mbuo maaih wuonv hnyouv. Ninh mbuo yietv maaih wuonv hnyouv daaih, ninh mbuo gauh maaih qaqv ndo wuov liuc leiz qiemx zuqc nyei gong fai ninh mbuo aengx gauh maaih hnyouv mingh guaax taux ganh dauh. Se gorngv benx haengh douh nyei mienh, benx haengh douh nyei mienh nor gengh longx haic. Naaiv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo cuotv mingh naaic, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo ganh mv maaih zinh nyaanh camv jomc nyei, mv baac ninh mbuo maaih mbu'ziex naaic, ninh mbuo zungv tengx mienh, tengx mienh, tengx mienh. Wuov Type D nyei mienh gorngv benx haengh douh nyei mienh nor gengh tengx duqv mienh longx haic. Ninh mbuo yaac maaih zuangx caux ndo wuov siou. Ninh mbuo hnamv taux gorngv wuov ndaangc nyei jauv naaic mbuo hnangv haaix nor zoux, liuz mbuo beiv dorh gaengh zuangx daaih beiv mangc, mbuo oix duqv siou, mbuo oix zuqc njiec buonv ndaangc, mbuo oix zuqc zuangx, mbuo oix zuqc cuotv qaqv, mbuo oix zuqc liuc leiz hniev nyei gong-bou. Mbuo ndo wuov ninh mbuo zuangx nyei ga'naaiv, ninh mbuo funx jienv gorngv ninh mbuo haih duqv siou, se bun ninh mbuo benx ndo wuov maaih wuonv nyei mienh. Ninh mbuo maaih ndo wuov nyei dingc torqv dorngx, se eix leiz se ninh mbuo maaih wuonv nyei jauv. Ninh mv daan wuonv yiem hnyouv hnangv, wuonv yiem ninh mbuo zipv daaih nyei gong-bou. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac dingc nyei, ninh mbuo nyei hnyouv hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo mv mbungh mbienv hnyouv, dingc hnyouv daaih mingh zunh kuv fienx, dingc hnyouv daaih mingh tengx mienh, dingc hnyouv zoux haaix nyungc, mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv naaic, ninh mbuo mv tiuv hnyouv, ninh mbuo gengh mangc jienv guv jienv zoux. Ndo wuov maaih ganh nyungc fiem-fingx nyei mienh nor, mv gunv dingc ziangx mv baac aav dangh ndo wuov nyei maaih haaix nyungc benx cuotv nor, tiuv hnyouv mi'aqv. Maaih deix ndo wuov yangh jienv jauv mingh taux ndorm jauv aqv, hnyouv hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv mingh hnamv daaih, tiuv hnyouv mi'aqv, aengx daaux nqaang. Mv baac mv zeiz naaiv nyungc mienh. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo gengh maaih ndo wuov dingc torqv nyei dorngx ndo haic, longx haic, hnangv wuov maaih caa, ndo wuov nyei maaih dongc zuangx njiec mingh ndo nyei wuonv nyei wuov nyungc, ninh mbuo maaih naaiv nyungc wuonv hnyouv. Ndo wuov nyei, dongh wuov haaix nyungc cui ninh mbuo hnyouv qaqv, maiv zuqc nzauh heix taux ndortv buonv. Se gorngv ndo wuov nyei ninh mbuo zoux nyei gong naaic, bun ninh mbuo zoux jienv mingh naaic duqv leic mingh. Mv zeiz gorngv duqv leic yiem zinh nyaanh, mv baac duqv leic yiem ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo tengx nyei mienh naaic gengh tengx duqv taux daauh. Liuz aeqv, yaac buatc wuov buonc mienh fai ninh mbuo tengx nyei mienh za'gengh duqv zipv orn hnyouv nyei nyungc. Ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo zoux guenx, liuz nor ninh mbuo oix ei jienv wuov zoux jienv mingh. Ninh mbuo nzipc jienv ei jienv wuov zoux jienv mingh. Se gorngv mingh zoux gong yiem ndo wuov โรงงาน fai zoux gong yiem ninh mbuo domh dorngx, domh gong, camv nyei gong nyei dorngx naaic, ninh mbuo zoux dingc wuov nyungc gong nor, ninh mbuo gengh guv jienv mangc jienv wuov nyungc gong naaic zoux duqv longx. Se gorngv gong-ziouv tiuv gong, ih hnoi ih ndorm mbuo zoux wuov nyungc, hitv deix dinh an zoux wuov nyungc, fai ndo wuov, ih hnoi mbuo zoux nyungc, njang hnoi zoux wuov nyungc, tiuv camv nyei jauv naaic zoux bun ninh mbuo aqc, ninh mbuo aqc duqv zunc, ninh mbuo aqc duqv mbenc hnyouv ndo wuov taux maaih tiuv nyei jauv. Hnangv nor, ndo wuov tengx ninh mbuo cui hnyouv qaqv se haaix nyungc ndo wuov nyei zoux duqv daaih liouc wuov, zoux duqv liouc, zoux hiuv duqv longx wuov nor, ninh mbuo gengh mangc jienv naaic zoux jienv mingh nor, ninh mbuo mv nangc piatv mv nangc dorngc. Ninh mbuo maaih doic ndau wuov nyei benx guanh juangc jienv zoux se eix leiz nor ninh mbuo, naaiv nyungc mienh ninh mbuo yuoqc doic lorz doic daaih benx ndau wuov dengv doic nyei guanh. Ninh mbuo haih lorz beiv hnangv yiem jiu-baang gu'nyuoz daux gaux guanh. Dongh naaiv nyungc eix leiz type D nyei eix leiz fiem-fingx nyei mienh se gorngv mbuo bun zieqv duqv ninh mbuo zingh nyeic liuz aeqv, bun ninh mbuo benx dorh daux gaux guanh nor, gengh ndau wuov maaih yietv maaih nyeic nyei zoux longx haic. Fai liuc leiz leiz-baaix dorngh, liuc leiz leiz-baaix dorngh fai maaih hnyouv mingh tengx mienh jomc mienh, fai mingh tengx fu'jueiv, fai mingh tengx ndau wuov mienh gox mienh. Ninh mbuo yietv zipv daaih liuz nor, ninh mbuo gengh haih lorz ninh mbuo ganh nyei guanh, haih lorz ninh mbuo nyei m'sieqv guanh fai m'jangc guanh daaih juangc jienv gong zoux, tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv camv haic. Ninh mbuo ndau wuov sekv nyei, ninh mbuo mv nangc gorngv cuotv ndongc haaix camv, mv baac yiem hnyouv naaic ninh mbuo hnamv jienv corngh jienv mingh. Ninh mbuo yiem haaix caux mienh nor, ninh mbuo nzieqc nzingx, nzieqc nzingx nyei. Ninh mbuo mv nangc hnangv ganh dauh ndau wuov nyei lorz wuov nyungc gorngv. Mv maaih ndau wuov haaix nyungc gorngv yiem wuov ndau nor, yiem mv jienv aqv. Yietv caux doic maaih doic nor, ndau wuov nyei oix zuqc nzaaux naaiv gorngv nzaaux wuov gorngv, mv zeiz naaiv nyungc mienh. Naaiv nyungc mienh naaic ninh mbuo sekv-sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, ninh mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei zoux jienv mingh. Haaix nyungc zoux bun ninh mbuo namx hnyouv fai ndortv hnyouv? Maaih nyungc baav zoux bun ninh mbuo namx hnyouv fai ndortv hnyouv nyei jauv se ndau wuov, beiv hnangv yie longc joux waac, nqaeqv mbuonx mangc lungh maeng naaiv se, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv dingc la'guaih gouv jienv zoux, la'guaih guv jienv zoux, seix mangc gaax nor, mv nyungc naaiv ndau wuov zoux bun ninh mbuo aqc, zoux bun ninh mbuo mv bungx laangc. Naaiv nyungc mienh ndau wuov nyei mingh zoux saeng-eix mv maiv duqv. Mv nyungc mienh naaiv zoux saeng-eix naaic daamv mapv daamv faix haic. Weic zuqc saeng-eix nor mbuo oix zuqc njiec buonv ndaangc. Maaih deix mbuo njiec buonv ziangh ndui nyei camv gau, liuz lauh nyei, maaih deix hlaax baav, maaih deix hnyangx baav cingx daaih duqv buonv nzuonx. Liuz maaih deix ziepc lengh hnyangx nyei dorngx cingx daaih duqv leic mingh. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo maiv oix yietc deix. Se gorngv ninh mbuo nyei cai-doix ndau wuov benx take risk camv nyei mienh se eix leiz se bungx laangc nyei njiec buonv zoux domh saeng-eix, ndortv yaac ndortv ziangh ndui nyei, duqv yaac duqv ziangh ndui ziangh hlorv ziangh jui nyei mienh nor, dorng jaa caux ninh mbuo nor zoux bun ninh mbuo kouv haic. Fai caux ninh mbuo benx doic nor zoux bun ninh mbuo kouv gau. Weic zuqc naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv zeiz bungx laangc mingh hnangv nor ndau wuov njiec buonv ndo ndo nyei, zoux dongh wuov ninh mbuo maiv haih corngh maiv cuotv, ninh mbuo maiv haih nanv maiv zuqc, ninh mbuo maiv haih gouv maiv duqv nyei wuov, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv fai namx hnyouv. Gunv mienh nyei hnyouv oc, se gorngv ndau wuov nyei, yiem dorng jaa nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo cai-doix kungx oix gunv ninh mbuo, oix gunv ninh mbuo, heuc ninh mbuo, meih oix zuqc hnangv nor zoux, meih oix zuqc hnangv nor zoux, naaiv maiv dungx zoux, wuov maiv dungx zoux, fai yiem ndau wuov nyei zoux gong nyei dorngx, mienh gong-ziouv ba'laqc gunv ninh haic nor, zoux bun ninh ndau wuov ndortv hnyouv fai namx hnyouv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz dorng jaa nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc naaiv nyungc mienh ninh maaih dengv doic, maaih ndau wuov wuonv hnyouv ganh camv nyei. Liuz se gorngv yiem hmuangv doic gu'nyuoz ba'laqc, mienh ba'laqc gunv haic ninh nor, zoux bun ninh namx hnyouv ndortv hnyouv. Maiv tiuv nyei jauv, ndau wuov, se gorngv maaih tiuv camv nyei jauv nor, zoux bun ninh ndortv hnyouv. Mv baac se gorngv mv maaih tiuv camv nyei jauv nor, ndau wuov zoux bun ninh se wuonv hnyouv nyei oc. Dongh haaix nyungc maiv wuonv, maiv dingc wuov, zoux bun ninh kouv aqv. Weic zuqc ninh benx wuonv nyei mienh, ninh benx hnyouv dingc nyei mienh. Mbuo dingc nyei za'eix, longc nyei za'eix, se gorngv ninh hlaau daaih mangc naaiv maiv wuonv, naaiv ndau wuov maiv dingc nor, ninh mv bungx laangc zoux aqv. Ndau wuov haaix nyungc jauv-louc dongh ninh samx daaih corngh cuotv daaih mangc buatc ndau wuov mv maaih wuonv nyei dorngx nor, ninh mv bungx laangc yiem wuov. Yaac maiv sung laamz nyei jauv. weic zuqc ninh ndau wuov maaih nyei hnyouv tengx mienh naaic ninh yaac oix buatc mienh maaih hnyouv hnangv deix ninh nor, yiem haaix mbenc nyei jauv naaic oix sung lamz deix nyei. Dongh wuov ciouv nyei mienh, beqv nyei mienh nor, caux ninh aqc duqv benx doic. Ninh mv nangc haih benx doic, ninh yaac mv nangc ndau wuov bungx laangc dongh wuov ciouv nyei mienh, beqv nyei mienh. La'nyauv taux zoux guenx fai hiuv longx nyei jauv. Ndau wuov nyei, dongh haaix nyungc ninh hiuv duqv longx, ninh zoux guenx nyei nor, ninh oix hnangv nor nzipc jienv mingh. Ganh dauh mv dungx tiuv ninh nyei, bun ninh ei jienv naaic zoux nor ninh zoux duqv gauh longx. Dongh wuov liemh zeih benx cuotv nyei sic nor zoux bun ninh namx hnyouv aqv. Liemh zeih benx cuotv daaih liuz aapv ninh tiuv nor zoux bun ninh mbenc hnyouv maiv hingh. Dongh ninh maiv duqv mbenc hnyouv nyei dorngx naaiv yaac zoux bun ninh haih ndortv hnyouv fai namx hnyouv yiem naaiv. Dongh wuov doix-dekc nyei jauv, ninh maiv oix doix-dekc nyei jauv, ninh yaac maiv oix nzaeng, taux hauv nyei jauv naaic ninh maiv oix, ninh maiv oix sic, ninh oix simv sic, ninh maiv oix nzaeng. Hnangv naaic, naaiv se cou-cou nor, ndau wuov gorngv deix taux Type D. Liuz aeqv, mbuo ndau wuov nyei bieqc daaih mangc taux Type X. Type X se ndau wuov maaih i nyungc faaux maengx nyei eix leiz fai fiem-fingx nyei mienh. Type X naaiv se mv zeiz ndau wuov nyei yietc nyungc nqaengc hnangv. Type X nyei eix leiz nyei mienh naaiv ndau wuov ninh maaih i fai buo nyungc eix leiz fiem-fingx zorpc jienv. Ninh haih benx ndau wuov maaih nqaengc, maaih ndau wuov wuonv yiem yietc norm dorngx mv baac mv zeiz kungx dongh naaic hnangv, ninh maaih zorpc jienv deix nyei nyungc. Dongh jangx mbuo gorngv jiex daaih yiem A mingh taux D wuov maaih deix ninh maaih zorpc jienv, ndongc haaix yaac i nyungc faaux maengx. Laanh baav mienh maaih, haih gorngv nor yietc nyungc hlang nyei fai yietc nyungc nqaengc nyei, mv baac maaih ziex nyungc dongh wuov mv nangc ndongc haaix nqaengc zorpc jienv yiem ninh nyei maengc. Laanh baav mienh maiv zuangv nzengc yietc nyungc, mbuo buatc ninh ndau wuov maaih camv nyungc eix leiz fiem-fingx mv baac maiv zuangv nzengc. Mv baac yietc nyungc ninh zorpc deix, yietc nyungc ninh maaih deix. Naaiv nyungc mienh nor, ndau wuov nyei maaih buo dauh longx, ninh ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv nor, ninh mbienc maaih dauh baav naaic, gengh maaih zingh nyeic maaih buo dauh. Mv nyungc ninh yaac haih zoux deix nyei, wuov nyungc yaac haih zoux deix nyei, wuov nyungc ninh yaac hoqc siepv nyei, wuov nyungc yaac hoqc siepv nyei. Ndau wuov gorngv za'gengh haih longx toux nyei, ndo nyei, hiuv duqv longx gau, ndau wuov siang benx fin-saeng yiem yietc nyungc yietc diuc jauv, yietc kang jauv, yietc norm ndau wuov jauv-louc fai yaac maiv zeiz. Mv baac ndau wuov nyei haaix nyungc ninh yaac hiuv deix nyei, ninh nzangc-nziepv nyei, nzangc-nziepv yiem ziex norm dorngx nyei. Ndau wuov nyei lorh nzox ninh yaac haih mborqv haih nyienz deix nyei, za'gengh liouc daaih ndau wuov bangc naaic mingh lorz duqv nyanc lorz duqv hopv fai? Ninh yaac maiv zeiz, ninh yaac maiv ndongc naaic nyei oix, ninh yaac maiv ndongc naaic nyei guaax hnyouv. Mv baac haaix nyungc ninh duqv hoqc liuz nor ninh yaac hiuv deix haih deix nyei. Mingh nyienz cuotv qaqv nyei jauv ninh yaac haih nyei. Mingh caux mienh mbatc mbiauz, hoqc mbatc mbiauz ninh yaac haih, mingh buonv orv ninh yaac haih, mingh mborqv golf fai nyienz haaix nyungc, yietc nyungc ninh haih deix haih deix nyei. Maiv za'gengh liouc taux haaix, mv baac ninh yaac ndau wuov nyei aengx gauh hiuv ganh dauh. Hnangv naaic, naaiv nyungc mienh ninh se maaih camv nyungc ndau wuov zingh nyeic, maaih camv nyungc eix leiz fiem-fingx zorpc jienv, yietc nyungc maaih deix, yietc nyungc maaih deix. Hnangv naaic ndau wuov laai gorx-kaeqv aac se ih muonz gorngv taux mv deix i kang nyei eix leiz se ndau wuov maiv ndongc haaix nyei muonc fai mv ndongc haaix nyei camv ndongc mbuo gorngv jiex daaih wuov. Hnangv naaic dorh mbuo mangc taux nzutv nor nyei waac, nzutv nor fai setv mueiz nyei waac. Mbuo buatc gorqv-zeic maaih nyei eix leiz caux fiem-fingx se maaih nyungc baav doix jaax, maaih nyungc baav ninh maiv doix. Dongh hnangv yie gorngv nor, Type A nyei eix leiz se gauh camv benx bieiv zeiv nyei mienh. benx ninh mbuo nyei nqorngv-famv, ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx naaic daaih zuangv nyei, zuangv benx bieiv nyei mienh. Liuz aqv, ninh mbuo zoux nyei gong, liuc leiz nyei jauv-louc naaic daaih za'gengh hnangv nor. Ninh mbuo yaac maaih noic, ninh mbuo yaac maaih zingh nyeic. Liuz aqv, ganh dauh yaac zipv, ganh dauh yaac taaih ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo daaih maaih naaiv nyungc ndo wuov fiem-fingx mi'aqv. Liuz aqv, ninh mbuo zoux nyei gong daaih aengx cuotv hnangv naaic. Type B se benx mbuo ndo wuov cuotv zuangx jiu tong doic zuoqc, guenx longc yiem waac, ndo wuov mbienc yiem jiu tong doic nyei jauv. Naaiv ninh maaih ziex nyungc longx yiem naaiv. Mv baac ndo wuov nyei mbuo yaac maaih mau nyei dorngx, yie mv zeiz gorngv waaic nyei dorngx. Nyungc-nyungc type naaic mbuo maaih wuonv nyei dorngx, mbuo yaac maaih mau nyei dorngx. Dongh wuov mbuo mau nyei dorngx naaic gauh camv meih mbuo qiemx zuqc ganh dauh tengx mbuo, dengv mbuo. Dongh wuov mbuo maaih wuonv nyei dorngx wuov, mienh zieqv duqv mbuo maaih wuonv nyei dorngx, dengv jienv mbuo, tengx jienv mbuo, bun qangx mbuo, bun ziangh hoc mbuo nor, mbuo zoux yiem naaic deix dorngx gauh longx faaux, gauh maaih noic, gauh wuonv faaux. Hnangv naaic mbuo nyei gorqv-zeic nyei eix leiz fiem-fingx se maiv zeiz mbuo ganh oix daaih fai mbuo ganh haih ginv. Dongh wuov ganh dauh maaih nyei mbuo mv maaih, meih oix heuc ninh bun deix ninh nyei meih, ninh maiv haih bun. Weic zuqc Tin-Hungh mbenc ninh nyei nqorngv-famv daaih ninh zoux gong daaih hnangv naaic mi'aqv. Liuz aeqv, meih oix zuqc zieqv duqv meih ganh nyei eix leiz fiem-fingx haaix nyungc wuov benx wuonv nyei dorngx bun meih. Liuz aeqv, meih ndo wuov nyei gunv longc jienv naaic mingh, weic zuqc Tin-Hungh mbenc meih hnangv naaic. Liuz dongh meih mau nyei dorngx, meih zoux mv taux nyei dorngx, meih mv hiuv nyei wuov, meih oix zuqc zieqv duqv meih mau nyei dorngx liuz aeqv, ging hnyouv, ging hnyouv taux meih mau nyei dorngx. Dongh wuov mbuo hoqc jiez daaih wuov, yie mbuox nzengc mbuo gorngv, mbuo wuonv nyei dorngx dongh haaix, mbuo mau nyei dorngx dongh haaix. Haaix nyungc zoux bun naaiv nyungc mienh maaih hnyouv qaqv, haaix nyungc zoux bun naaiv nyungc mienh ndortv hnyouv wuov, yie duqv mbaih jienv porv mengh yietc kang yietc kang nyei mbuox nzengc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo hoqc zieqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv zieqv mbuo ganh, mbuo zoux nyei, mbuo hinc nyei eix leiz fiem-fingx, dongh wuov zoux mun mienh, mbuo nyei cai-doix gauh camv weic zuqc mbuo ndo wuov mv haih cuotv wuov naaiv mingh gunv duqv nzengc dauh dauh. Mv baac se gorngv meih benx dorng jaa mienh, meih benx dorng jaa mienh, meih oix zuqc guen hnyouv taux meih nyei cai-doix. Meih nyei eix leiz fiem-fingx naaic haaix nyungc wuov zoux daaih bun meih nyei cai-doix kouv, zoux bun ninh zipv mv duqv. Se gorngv meih aengx maaih fu'jueiv nor maah, aengx maaih fu'jueiv yietv maaih hmuangv doic mingh nor, mbuo maaih camv laanh mienh juangc biauv yiem, camv nyungc eix leiz, camv nyungc fiem-fingx. Wuov biauv mienh naaic maiv maaih yietc biauv mienh eix leiz fiem-fingx doix jaax doix doic nzengc naaic maiv maaih. Se gorngv maaih nor, ndo wuov nyei yaac mv zeiz benx ndo wuov nyei baamh mienh aqv. Weic zuqc baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx ninh daaih maiv fih hnangv doic, maiv gunv gu'nguaaz doic yaac maaih ziex nyungc maiv fih hnangv jaax fai maiv fih hnangv doic. Hnangv naaic gorqv-mienh nyei nqorngv-famv zoux nyei gong se ei Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Liuz aeqv, Tin-Hungh hnangv nor mbenc daaih bun mbuo, bun mbuo hoqc linc mbuo nyei noic, hoqc linc noic. Mbuo gorngv taux wuov longc noic maaih noic wuov, dongh naaiv aqv. Weic maiv fih hnangv nyei jauv zoux bun mbuo cingx daaih maaih camv nyungc banh zeic, camv nyungc guai qauv nyei jauv, camv nyungc cong-mengh. Liuz aeqv, mbuo hoqc zoux puix doic, mbuo hoqc doic nyei eix leiz fiem-fingx, zieqv duqv hmuangv doic cai-doix nyei eix leiz fiem-fingx, jiu-baang doic nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz aeqv, bun mbuo haih simv, liuz aeqv, bun mbuo maiv daanh, maiv gorngv doqc, maiv mangc piex, mv baac ndo wuov zieqv duqv daaih liuz aeqv, dorh daaih benx ndo wuov ndouh saaix mbuo nyei jauv, dorh daaih njaaux mbuo nyei jauv, aapv mbuo hoqc hiuv guai faaux. Mv zeiz nor yietc zungv fih hnangv nzengc. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih fih hnangv nzengc nor daaih, ndo wuov nyei, mbuo hiuv wuov nyungc daaih domh nzoih yietc zungv juangc jienv hiuv wuov nyungc, haih wuov nyungc hnangv. Da'nyeic nyungc naaic mbuo mv hiuv mv haih mi'aqv. Zuqc cuotv qaqv zoux banh zeic nyei jauv, ziex nyungc ziex norm dorngx wuov, mbuo za'naaic mv haih zoux mv duqv mi'aqv. Juangc jienv hiuv nduqc nyungc hnangv. Wuov nzunc nor la'nyauv dingc aqv. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei yietc zungv hiuv, henv dongh wuov norm dorngx fai wuonv wuov norm dorngx, mau wuov norm dorngx nor, ziangh biauv mienh, ziangh laangz mienh, ziangh norm deic-bung mienh daaih nyauv nzengc mi'aqv. Meih yaac nyauv, yie yaac nyauv daaih, maiv dorngx bun jaiv aqv. Maiv dorngx daaih hnamv cuotv jangv, maiv dorngx daaih bun mbuo hoqc hiuv liuz mbuo maiv guai faaux mi'aqv. Mbuo hiuv nyei daaih hiuv mbuoqc wuov, mbuo hngongx nyei daaih hngongx mbuoqc wuov mi'aqv. Ninh maiv haih duqv longx faaux. Hnangv naaic mbuo dorh daaih hnamv mangc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx guai haic nyei Tin-Hungh, hiuv duqv longx haic nyei Tin-Hungh. Ninh bun mv deix eix leiz fiem-fingx mbuo, mbuo naaiv hnangv zungv nyauv gau yiem norm seix zaangc. Se gorngv Tin-Hungh aengx jaa camv nyungc ndo wuov eix leiz fiem-fingx bun mbuo baamh mienh nor, mv hiuv duqv mbuo ndo wuov hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec fai haih mengh baeqc aqv oc. Mbuo maiv haih bieqc mienh nyei m'nqorngv-famv mingh tiuv mienh. Mienh yaac mv haih bieqc mbuo nyei m'nqorngv-famv daaih tiuv mbuo. Naaic yietc nyungc mbuo mv haih zoux. Mv baac dongh mbuo haih zoux nyei buonc, mbuo mv haih bieqc mienh nyei m'nqorngv-famv mingh gunv mienh fai tiuv mienh. Yietc nyungc mbuo haih zoux se mbuo haih zieqv mbuo ganh, haih zieqv duqv mbuo ganh daaih liuz aeqv, mbuo yaac haih zieqv ganh dauh. Mbuo yietv zieqv ganh dauh, zieqv mbuo ganh daaih liuz mbuo zoux puix doic. Naaiv naaiv benx longx haic nyei za'eix. Naaiv naaiv benx guai nyei za'eix, benx horpc nyei za'eix, bun mbuo maiv haih hiuv duqv dingc, mbuo maiv haih mingh tiuv mienh aqv. Mienh yaac maiv haih daaih tiuv mbuo. Mbuo yaac maiv oix mienh tiuv mbuo lorqc. Mbuo guenx hnangv wuov mingh, mbuo daaih oix, mbuo daaih haih hnangv wuov, hiuv hnangv wuov, mbuo yaac maiv oix mienh daaih tiuv mbuo. Mienh yaac fih hnangv nyei, maiv oix mbuo mingh tiuv ninh mbuo. Mbuo gorngv, mbuo ngopv, mbuo guaix ninh mbuo, ninh mbuo yaac daaih maaih dorngx ngopv, maaih dorngx gorngv, maaih dorngx guaix mbuo nyei. Hnangv naaic, maiv haaix dauh dunh yunh. Mbuo zoux nyei mienh zipv mv duqv, mienh haiz kouv gau, oix ndo wuov nyei, oix mbuo tiuv puix ninh mbuo, mbuo yaac mv haih tiuv, mv haih tiuv puix ninh mbuo maiv nzengc. Dongh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei eix leiz fiem-fingx gengh ngunc gau mbuo, kouv gau, ndo wuov nyei fingv daaih maah, oix ninh mbuo zoux puix deix mbuo maah, ninh mbuo haih zoux puix nyungc baav duqv nyei, yaac mv haih zoux puix duqv mbuo mv nzengc. Mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo yaac maaih dorngx zoux bun mienh zipv maiv duqv nzengc. Mienh yaac maaih dorngx zoux bun mbuo zipv mv duqv nzengc. Mv benx nyungc. Hnangv naaic, dongh mbuo haih zipv duqv nyei dorngx mbuo juangc jienv zipv doic. Dongh wuov mbuo haih tiuv nyei dorngx mbuo hoqc tiuv deix. Mbuo hoqc zanv nyei dorngx mbuo zanv deix. Haaix norm dorngx wuov mbuo zuqc jaa deix, mbuo jaa deix duqv nyei. Weic zuqc mbuo nyei m'nqorngv-famv naaiv hoqc hiuv nyei jauv naaic camv haic. Zinh ndaangc yie mv gaengh duqv fingv taux mv deix jauv nyei ziangh hoc nor, gengh ndo wuov zoux bun mbuo ganh naaic kouv nyei. Mbuo kungx buatc mienh dorngc nyei dorngx hnangv. Mbuo kungx buatc mienh zoux dorngc mbuo, ziqc zuiz mbuo hnangv. Aeqv, mbuo mv jangx samx gaax mbuo ganh, o, wuov nyungc yie yaac baamh mienh niaa. Se gorngv ninh mbuo ndongc naaic, ninh mbuo zoux nyei jauv ndongc naaic nyei ngunc yie, zoux bun yie zipv mv duqv, zoux bun yie maiv a'hneiv, zoux bun yie guaax hnyouv kuonx hnyouv gau. Hnangv naaic yie mv baac maaih dorngx zoux bun ninh mbuo hnangv naaic nyei lorqc. Ninh daaih mingh i bung wuov nyungc, weic zuqc mbuo benx baamh mienh, ndongc haaix yaac zoux nyei jauv naaic maiv haih dunh yunh, maiv haaix dauh haih zoux haaix nyungc horpc nzengc dauh dauh mienh nyei hnyouv. Yie hiuv duqv nyei, yie njaaux nyei jauv naaiv, yie njaaux gorngv cuotv mingh naaic, maaih mienh zipv nyei, maaih mienh haiz tengx duqv ninh mbuo, mv baac maaih mienh ninh mbuo haiz tengx mv duqv ninh mbuo, haiz gorngv zuqc ninh mbuo, haiz ngopv ninh mbuo, guaix ninh mbuo, daanh ninh mbuo. Yie zuqc mienh hemx yie, zuqc mienh zioux yie, maaih nyei. Yie hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz-doic hnamv yie camv nyei. Yaac maaih dauh baav naaic ninh mbuo, yie gorngv nyei waac naaic baqv haic ninh mbuo, ninh mbuo ziouc maiv a'hneiv. Mv baac mv benx haaix nyungc, yie zipv duqv nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx daaih maaih ziex nyungc mv doix jaax, mv doix doic. Mbuo deix nyei hnangv gorngv nor, mbuo maiv haih aapv mienh zoux puix mbuo liuz aeqv, mienh yaac maiv haih aapv mbuo zoux puix nzengc ninh mbuo. nyungc, maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux, maiv duqv, mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei. Yie gorngv nyei jauv naaic dongh mbuo haih zoux nyei naaic mbuo horpc zuqc tiuv deix duqv nyei. Dongh mv gunv mbuo zoux gau guenx, zoux duqv liouc gau, mv baac zoux daaih maiv tengx, dongh mv joux waac oc. Se gorngv mbuo zoux duqv ndongc haaix longx, zoux duqv ndongc haaix liouc, zoux duqv ndongc haaix siepv, ndongc haaix guai, mv baac zoux cuotv daaih ndo wuov nyei tengx maiv duqv mienh. Weic zuqc mbuo ganh mv zeiz ndoqc ndoqc nyei yiem. Se gorngv meih ganh nduqc dauh loh, ndo wuov yiem yietc norm biauv, mv maaih haaix dauh caux meih yiem, oix zoux naaiv haaix zoux, oix nyanc naaiv haaix nyanc, nyanc nzaaih, nyanc zaamv, nyanc sui, nyanc mbiaatc, nyanc sopv naaiv haaix naaic sueih binc meih. Mv baac se gorngv meih yietv maaih hmuangv doic, meih yietv caux ganh dauh yiem mingh nor, meih maiv haih ndo wuov kungx zoux puix meih nyei hnyouv hnangv. Meih oix zuqc zoux puix mienh. Se gorngv meih maiv haih zoux mv duqv puix mienh nor, maiv dungx juangc mienh, maiv dungx caux mienh yiem. Meih ganh ndoqc ndoqc nyei yiem, gomv biauv gomv liuh daaih meih ganh yiem wuov, maiv dungx dorng jaa, maiv dungx mingh caux mienh camv. Weic zuqc naaiv meih yaac mv dorngc ninh mbuo, yaac mv maaih mienh zoux dorngc meih aqv. Mv baac se gorngv meih haiz meih benx yietc dauh Tin-Hungh zeix meih daaih, oix zuqc maaih cai maaih doix, maaih dorng jaa, maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv, maaih mienh muoz, maaih jiu-baang doic, zoux gong doic, maaih ziex nyungc doic nor, meih oix zuqc fingx taux meih ganh nyei eix leiz fiem-fingx. Oix zuqc hoqc zoux puix mienh hnangv meih mingh buangh ninh mbuo, meih yaac oix ninh mbuo zoux puix meih wuov nor. Yiemc baav laanh baav mienh naaic maiv oix mienh daaih fingx mbuo. Mbuo kungx oix fingx mienh puix mbuo hnangv. Naaiv nyungc nyei mienh la'nyauv. Naaiv nyungc nyei mienh naaiv gengh aqc. Dorng jaa daaih zoux bun ninh mbuo auv-jueiv kouv gau mv fungc aqv, fai zoux bun ninh mbuo m'jangc dorn nqox kouv gau mv fungc aqv. Mv zeiz gorngv m'jangc dorn ganh nyauv hnangv, maaih deix m'sieqv dorn yaac nyauv gau. Weic haaix diuc? Maiv kangv nzang, maiv kangv fingx. Mbuo mv fingx mbuo ganh daaih, mbuo kungx oix mingh fingx mienh puix mbuo. Naaiv aqv benx la'nyauv nyei sic, la'nyauv nyei jauv-louc. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou benx orn hnyouv nyei waac bun mbuo. Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 23 taux 24. Maaih deix mienh gorngv, mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. Haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Naaiv dengv taux jangx yie gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo mv gunv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih haaix nyungc eix leiz fiem-fingx, meih kungx ei dingc meih nyei mba'zorng zaqc zoux, meih kungx ei dingc meih nyei hnyouv zoux, maiv fingx meih ganh, maiv oix zoux puix mienh, kungx oix mienh zoux ei zoux puix meih hnangv nor, dorngc naaiv yiemc Ging-Sou, dorngc naaiv kang Ging-Sou. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, zeiz nyei lorqc, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, dongh maaih banh zeic, maaih zingh nyeic, maaih qaqv, maaih wuonh zaang longx nyei mienh naaic haih zoux ziex nyungc nyei, mv baac mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie zoux daaih naaiv tengx duqv zuqc mienh nyei fai, maaih lamh longc nyei fai, fai kungx tengx yie ganh hnangv? Se gorngv tengx duqv meih ganh daaih liuz aeqv, bun meih benx ndo wuov maaih lamh longc nyei mienh. Jangx jienv oc, jangx jienv norm dorngx longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, se gorngv meih guai, meih nzueic, maaih banh zeic, maaih ndo wuov zingh nyeic longx haic, mv zeiz kungx ceix meih ganh hnangv. Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic banh zeic qaqv naaic, bun mbuo hiuv daaih oix bun mbuo mingh ceix ganh dauh. Naaiv benx yietc nyungc ndo wuov mbuo njaaux nyei jauv yiem mv norm lungh ndiev mv fih hnangv. Yiem mv norm lungh ndiev maaih cin lengh nyungc njaaux nyei jauv, fai mv zeiz njaaux nyei jauv, maaih cin lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Njaaux nyei jauv nor maiv haih samv ziex aqv. Fai ndo wuov Janx-Taiv waac gorngv ศาสนา, mbuo mienh waac se gorngv buoqc zaangc nyei jauv. Maaih cin lengh nyungc, mv baac yietc nyungc mbuo sienx nyei Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx maaih Singx Lingh. Yietc nyungc lengc lungh ndiev mienh njaaux nyei jauv maaih ziex nyungc lengc, mv baac yietc nyungc lengc se hnamv naaic maaih eix leiz taux gorngv lorz qangx bun cuotv, zoux cuotv bun ganh dauh. Mbuo buatc ndau wuov nyei Yo^han Ging-Sou da'3 zaang 16 yiemc, haaix dauh yaac hiuv, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh hiuv yiemc Ging-Sou, dauh dauh yaac horpc zuqc buih, horpc zuqc zanx, horpc zuqc bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo corc zeiz mv bieqc hnyouv yaac mv haih nzamc, mv haih jangx, mv duqv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc aqv, bun cing gorngv mbuo nyei gong naaic mbuo gengh mv guaax hnyouv taux mbuo nyei sienx fim, mbuo mv mengh baeqc taux ndau wuov Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh zungv oix zuqc bieqc hnyouv, mv haih jangx mv duqv nzengc, mv baac oix zuqc hoqc nzamc. Yietc nyungc se hnamv naaic bun cuotv. Mbuo buatc Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh liuz ninh hnangv haaix nor zoux, ninh bun cuotv. Ninh bun haaix nyungc? Ninh bun longx jiex nyei zingh nyeic. Longx jiex nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc? Longx jiex nyei zingh nyeic se ziangh maengc. Ziangh maengc naaic yiem haaix? Ziangh maengc yiem Yesu. Ziangh maengc hungh hec duqv nyei fai? Bun mbuo hungh hec zipv nyei, mv baac bun Tin-Hungh maiv hungh hec. Ninh oix zuqc siev ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, oix zuqc siev ninh ganh nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo Giduc mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix zingh nyeic, ceix banh zeic bun mbuo naaic, bun mbuo daaih mv zeiz bun mbuo njapv jienv longc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih nyei fuqv duqv daaih nyei jauv naaic maiv haih njapv jienv ganh longc, weic zuqc Tin-Hungh mv hnangv nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei hnyouv maiv hnangv naaic. Se gorngv Tin-Hungh njapv jienv ninh maaih nyei mv bun mbuo nor, hnangv haaix nor mbuo lungh ndiev mienh kouv mi'aqv. Mbuo lungh ndiev mienh maiv duqv ninh nyei en, maiv duqv ninh nyei hnamv aqv. Maaih ziex nyungc mbuo za'naaic maiv duqv aqv. Tin-Hungh benx nyungc zeiv bun mbuo zipv daaih longx nyei jauv oix zuqc bun cuotv. Hnangv naaic, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux mv baac zoux daaih se gorngv tengx maiv duqv mienh nor, mbuo zuqc hoqc zorc hoqc tiuv daaih hnangv haaix nor haih bun cuotv tengx mienh. Yiem nyungc maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo zoux daaih maaih lamh longc. Mbuo maaih zingh nyeic, Tin-Hungh mbenc mbuo benx type A, type B, type C, type D fai type X fai ziex nyungc ziex nyungc nyei. Aengx maaih dongh yie mv duqv gorngv wuov, jang yie gorngv wuov ninh maaih ndau wuov nyei aggressive, ninh maaih ndau wuov nyei wuov passive nyei personalities fai eix leiz fiem-fingx. Maaih deix ninh maaih zorpc jienv liuz zoux bun ninh mbuo maaih guv guaix nyei hnyouv la'haaix deix naaic. Mv gunv maaih guv guaix nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tiuv mbuo mi'aqv ni. Dongh mbuo maaih guv guaix nyei hnyouv, mbuo oix douh ganh duqv longx, mbuo oix pienx mienh, oix pienx mienh, pienx camv-camv nyei daaih bun mbuo wuov, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic deix hnyouv naaic deix eix tiuv mi'aqv. Liuz maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, maaih ziex nyungc waac mbuo haih gorngv, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo haih gorngv, mbuo haih zoux nyei naaic maaih lamh longc. Nyungc baav mv lamh longc wuov, oix zuqc dingh njiec, guangc njiec. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, dongh wuov mbuo zoux guenx wuov, tengx maiv duqv hmuangv doic, tengx mv duqv meih nyei auv, tengx mv duqv meih nyei nqox, tengx mv duqv meih nyei fu'jueiv, tengx mv duqv jiu-baang mienh, hoqc guangc njiec. Meih gorngv waac ba'laqc camv haic, ndau wuov nyei dorngc mienh, ziqc zuiz mienh, mingh wuov mingh cuotv ndau gengh ka'ndau mingh, ndau wuov nyei m'zing nqoi nzuih nqoi, jiex naaiv paetv paetv, jiex wuov paetv paetv, jiex naaiv laetc laetc, jiex wuov laetc laetc, mingh gorngv cuotv la'nyauv nyei jauv dorh wuov dauh nyei jauv, mingh gorngv dorh wuov dauh nyei jauv, mingh gorngv dorh wuov dauh nyei sic mingh cui, dorh wuov dauh nyei sic mingh cui, deix naaic. Zeiz nyei, meih gorngv waac henv gau, gorngv waac camv gau, bun mbuo mienh maaih deix siangx gorngv dorh daaih beiv taux aapc gu'kuotv wuov, mbuo haih dingh njiec duqv nyei. Mbuo haih dingh njiec gorngv waac duqv nyei, mv baac gorngv maaih lamh longc nyei waac, gorngv ceix mienh nyei waac, gorngv ndau wuov orn hnyouv nyei waac, gorngv Ging-Sou nyei waac, mv dungx dorh waac-huv mingh gorngv. Deix naaic mbuo haih tiuv duqv nyei. Naaic Ging-Sou cai gorngv mbuox mbuo, maaih deix mienh gorngv, naaiv benx ninh mbuo gorngv maux nyei waac nor maah. Maaih mienh gengh gorngv maux lorqc. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih mienh gengh gorngv waac maux gau, caux mbuo juangc laangz nyei mienh naaic, haaix zanc mingh buangh taux dauh mienh nyanc hnaangx fai buangh ninh gorngv waac naaic, muangx jienv dangh da'lov hnangv ninh daaih ndau wuov nyei aengx bungx ninh nyei waac-maux cuotv aqv. Gengh maaih mienh naaic guenx gau, kungx gorngv waac-maux, kungx gorngv ceng ganh ndau wuov bouh ganh faaux hnangv. Ging-Sou cai gorngv maaih deix mienh gorngv mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Zeiz nyei, nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Maaih mienh ninh mbuo gorngv, yie cuotv seix daaih yie nyei maengc yie ziangh yietc seix hnangv, yie oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix hopv haaix nyungc hopv, meih duqv daaih gorngv yie, duqv daaih gunv yie. Dongh naaiv nyungc mienh gengh maiv zeiz guai nyei mienh. Mv zeiz nyungc-nyungc, zeiz nyei lorqc, meih haih nyanc haih hopv nyungc-nyungc duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc meih nyanc nyei meih hopv nyei jauv haih tengx duqv meih. Aav dangh setv mueiz daaih maaih baengc mingh hnangv nor, oix zuqc mingh lorz ndie-sai aqv. Mingh taux mingh lorz, meih gorngv se ndo wuov nyei, meih oix meih nyei maengc meih oix ziangh hnangv nor ziangh ni, meih oix nyanc hnangv nor nyanc, oix hopv hnangv nor hopv ni, heuc mienh mv dungx gorngv meih ni. Zoux hnyouv maaih baengc daaih yaac oix zuqc mingh lorz mienh tengx nyei, oix zuqc mingh lorz ndie-sai nyei. Zoux hnyouv meih ganh yaac mv tengx meih ganh, zoux hnyouv meih yaac mv haih zorc meih ganh. Maiv haih, mbuo daaih maiv haih tengx mbuo ganh, mv haih zorc mbuo ganh, mv dungx gorngv maux. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv zeiz nyei mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Maaih mienh gorngv ndo wuov nyei mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv zeiz nyei, mv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo, yaac mv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mienh. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv ninh kungx ceix mbuo hnangv, mv ceix mienh nor, naaic yaac mv lamh longc. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv kungx ceix mienh hnangv yaac mv tengx duqv mbuo, naaic yaac mv lamh longc. Beiv hnangv taux jangx yie gorngv wuov type D nyei eix leiz fiem-fingx, se gorngv meih maaih hnyouv guaax hnyouv taux mienh, meih mingh laangz zaangc, meih jiex naaiv jiex wuov buatc mienh jomc kouv gan naanh, meih ndo wuov nyei hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, daaih zorqv meih nyei zinh nyaanh mingh tengx ninh mbuo, zorqv meih nyei qaqv mingh tengx nzengc ninh mbuo, meih guangc jienv meih nyei biauv zong hmuangv doic, guangc jienv meih ganh nyei fu'jueiv, meih zuqc siev mv duqv deix zinh nyaanh mingh longc tengx meih ganh nyei fu'jueiv fai tengx meih ganh, mv baac meih siev duqv longc weic mienh. Naaiv naaiv mv zeiz mi'aqv, mv doix-dangc mi'aqv, maiv horpc mi'aqv. Oix zuqc fingx daaih. Zeiz nyei, yie hnamv mienh nyei, yie guaax hnyouv mienh nyei, mv baac mv zeiz siangx zoux bun yie nyei hmuangv doic ngorc, zoux bun siangx kuei zuqc yie nyei hmuangv doic mingh tengx duqv ganh dauh. Hnangv naaic, nzang nyei mienh ziouc hiuv duqv gorngv, o, naaiv yie maaih naaiv nyungc hnyouv nyei eix leiz fiem-fingx, yie zuqc dingh njiec. Weic haaix diuc? Tengx duqv mienh, tengx mv duqv yie, hnangv naaic yaac mv doix-dangc, yaac mv lamh longc. Kungx tengx duqv yie hnangv, mv tengx duqv mienh, naaic yaac mv doix-dangc, mv doix Ging-Sou gorngv nyei waac. Bangc naaiv zunh deix doz mv daan njaaux hnangv ndo wuov nyei, ih muonz mienh muoz-doic aengx ndo wuov aengx duqv haiz yie zunh deix doz yiem naaiv. 24 yiemc, haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx ni, Tin-Hungh mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic maiv horpc zuqc maaih douh ganh duqv longx nyei hnyouv. Oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Mbuo hnangv nor zoux aeqv, zuangv Tin-Hungh paaiv Yesu hinc nyei fangx zeiv. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih mv zeiz weic Yesu ganh duqv longx, maiv zeiz weic Tin-Hungh ganh duqv longx, mv baac weic mbuo zuiz-mienh duqv longx. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv zipv nyei naaic, mbuo mv zeiz weic mbuo ganh duqv longx aqv. Mbuo oix bun mienh caux mbuo duqv longx caux jienv. Maaih mienh mv bieqc hnyouv, maaih mienh gengh mv bieqc hnyouv. Mv gunv mbuo juangc ndo wuov nyei sienx fim nyei mienh, maaih mienh mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc. Yie lorz qangx aav lamh deix hnyangx-hnyangx cuotv guoqv mingh. Cuotv guoqv mingh yaac mv zeiz yie ganh mingh njaaux yiem dorngx longx-longx nyei mingh, yiem kaeqv biauv jaaix-jaaix nyei, nyanc hopv jaaix-jaaix longx-longx nyei. Mienh mingh, mienh zoux gong ziangh hnyangx nyei zoux gong dorng, ninh mbuo siou jienv, siou jienv, siou jienv ninh mbuo zinh nyaanh, siou jienv ninh mbuo dingh gong nyei hnoi daaih mingh nziaauc gengh, mingh nziaauc nyanc hopv, bueix bun mba'hnoi pui bun ndo wuov nziaaux siaaux wuov yiem nyei hnangv nor. Yie mv haih, yie mv haih. Yie siou daaih nyei ziangh hoc yie oix bun Tin-Hungh longc yie haih mingh ceix duqv mienh. Hnangv nor maaih mienh ninh mbuo mv mengh baeqc zoux haaix nyungc yie ndo wuov siou zinh nyaanh daaih kungx weic ndo wuov ceix ganh dauh fai weic hengx douh nyei gong. Mv baac yie hiuv duqv gorngv naaiv benx Tin-Hungh hietv hnyouv yie, naaiv benx Ging-Sou njaaux nyei jauv. Nor mbuo buatc maaih deix mienh siev duqv jeiv weic kuv fienx nyei gong. Yie yaac mv zeiz gorngv ceng yie ganh, yie yaac maaih ziex nyungc mau gau yie mv haih zoux mv duqv lorqc. Mv baac dongh wuov yie haih zoux nyei, yie yaac tov Tin-Hungh tengx bun yie haih zoux duqv longx jienv faaux. Yie dorh mbuo ndo wuov mangc i ziex joux ndo wuov setv mueiz orn hnyouv nyei waac. Meiv Guoqv nyei waac yiem ndo wuov nyei, yiem zaaix bung, mbuo mienh nyei waac yie faan daaih yiem mbiaauc bung. Naaiv se benx ndo wuov nyei mv dauh fin-saeng, Doctor Daniel Amen. Ninh yietc dauh hiuv duqv mbuo mienh nyei nqorngv-famv longx haic. Mv haih gorngv ninh hiuv duqv toux, kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv toux hnangv, mv baac ninh hiuv duqv longx haic, weic zuqc ninh benx yietc dauh paaix mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv, zorc mbuo nyei nqorngv-famv, ziux fangx daaih mangc mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong hnangv haaix nor naaic, ninh gengh yietc dauh guai haic, liouc haic. Ninh nyei sou se gorngv mienh muoz-doic hiuv duqv Janx waac ndo nor, bieqc mingh lorz ninh nyei sou, maaiz ninh nyei sou daaih doqc mangc. Yie maaih ninh nyei sou camv nyei doqc weic zuqc ninh gengh benx yietc dauh ndau wuov hiuv duqv longx haic taux ndau wuov nqorngv-famv nyei jauv. Ndau wuov nyei faan benx mienh waac, haaix zanc meih nyei nqorngv-famv zoux gong horpc nor, meih yaac zoux duqv horpc aqv. Haaix zanc meih nyei nqorngv-famv maaih sic nor, meih yaac maaih la'nyauv nyei jauv yiem meih nyei maengc. Hnangv naaic mbuo nyei nqorngv-famv gengh maaih qaqv haic, gunv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, gunv mbuo nyei ga'qiex, gunv ziex nyungc. Yietc ndunh nqorngv-famv fai diqv dien nqorngv-famv dongh wuov mbuo qiemx zuqc ndau wuov zorng-mbenc buonv-sin zoux gong doix-diuc nyei jauv ninh la'nyauv mingh, fai ninh ndau wuov ndonc mingh, fai ninh donc mingh, fai ninh ndau wuov nyei maiv duqv zipv ndau wuov nziaamv gaux daaih zoux gong maiv doix-diuc nor, za'naaic la'nyauv nzengc buonv-sin nyei jauv, la'nyauv nzengc buonv-sin ndau wuov zoux nyei sic. Liuz aeqv, yie duqv taan norm fangx bun mbuo mangc jiex nyei mv baac yie aengx taan nzunc. Norm ndau wuov Janx waac gorngv, naaiv se mv dauh lov ninh ganh gorngv waac caux ninh ganh. Ninh gorngv, I don't fix problems, I fix my thinking. Then problems fix themselves. Faan benx mbuo mienh waac nor se, yie maiv zorc yie nyei la'nyauv sic, yie zorc yie nyei nqorngv-famv, liuz la'nyauv sic ziouc zorc ganh aqv. Hnangv naaic maaih ziex nzunc mbuo la'nyauv nyei jauv naaic yiem nqorngv-famv zoux cuotv bun mbuo. Se gorngv nqorngv-famv zoux gong maiv doix-diuc liuz aeqv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo kuonx, zoux bun mbuo ndau wuov maiv mengh baeqc, zoux bun mbuo butv cuotv ziex nyungc ga'qiex, butv cuotv ziex nyungc eix leiz, zoux bun mbuo maiv nzang, zoux maiv nzang nyei sic, zoux benx maaih deix zoux bun mienh butv ndin daaih zoux pli plaaix nyei jauv. Ndau guaih mingh ndau wuov nyei, mv hiuv duqv nyaiv, jaiv nzengc lui-houx, laengh gaengv nyei tiux ndau laangh horngc, ndau wuov nyei njangx jauv la'haaix, ndau wuov nyei guaih mingh nyanc nie zoux pli plaaix la'haaix. Mv deix naaiv haaix nyungc zoux bun mbuo? Mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo nyei nqorngv-famv maiv doix-diuc liuz nor, zoux cuotv ziex nyungc yiem buonv-sin, dongh wuov mv horpc nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo nyei eix leiz fiem-fingx gengh jienv haic. Laaix aqv, hnangv naaic se ndau wuov dingh jienv norm dorngx liuz aeqv, fungx ziangh hoc ndau wuov nzuonx bun meih. Mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv se dorng mbuo naaiv liuz aeqv, bun deix qangx mbuo i dauh ndau wuov nyei borqv deix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv hoqc dorng mv deix eix leiz fiem-fingx. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo ih muonz nzuonx daaih orqc, mangc taux yiem naaiv Ging-Sou, wuov Ging-Sou nyei waac orqc, yaac nzunv zunv dorh Ging-Sou waac daaih nzunv zunv daaih orn mbuo nyei hnyouv. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, dongh fin-saeng ganh duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux nqa'haav laai nyei i nyungc nyei mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx orqc, se dongh mbuo buatc nyei, mbuo mangc nyei orqc. Type D orqc. Mienh muoz, mbuo mangc liuz haaix nor type D puix deix mbuo fai mbuo benx type X orqc, zorpc deix wuov, zorpc deix naaiv. Ga'kv yie mangc liuz, da'yietv mbuo daaih mangc i nyungc gorngv taux wuov type ndaangc liuz, daaih mbuo manc-manc mingh mangc taux wuov ganh kang orqc. Liuz eix leiz fiem-fingx orqc, gorngv taux naaiv nyungc type D nyei eix leiz fiem-fingx naaic, yie buatc gauh puix deix ga'kaeqv. Ga'kaeqv buatc liuz nor, puix deix ninh gorngv, guen ganh dauh orqc, ziepc zuoqv suonc doz-leiz orqc, haih samx mienh. Liuz naaiv se dongh wuonv nyei dorngx, mv baac mau nyei dorngx se maiv ngaengc taan fai orqc, beqv ganh nyaiv orqc, liuz ndortv hnyouv siepv, maiv oix tiuv nor orqc. Naaiv se gorngv taux wuov mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, maaih camv dauh nyei eix leiz caux fiem-fingx oc, se dongh wuov mbuo duqv buatc taux haaix nor gauh kaeqv mangc liuz ใช้ดี hnangv haaix nor. Norm baav zeiz, norm baav mv zeiz lorqc. Norm baav zeiz, norm baav mv zeiz. Yie hnamv daaih yie tiuv, yie tiuv camv haic. Yie caux ninh sieqv dorn naaiv, yie tiuv ganh ninh, ninh mv nangc tiuv ganh yie nyei. Ninh sieqv dorn, weic zuqc ninh benx sieqv dorn fai nor mbuo zuqc tiuv ganh ninh. Ih hnoi yie mbuo ih hnoi mingh zoux leiz-baaix, niouv jienv cie mingh hnoi niouv zoux leiz-baaix. Maaih norm yie gan jienv norm cie mingh, wuov norm cie yietv jiex mingh liuz nor, douz ninh yietv yangh daaih nor, yie ga'langh ka'deix aengx jiex mingh nyei aqv. Nyei sieqv dorn gorngv heuc maiv nongh jiex naaic, ninh yietv yangh deix hnangv, douz yangh deix hnangv, yie za'naaic dingh njiec, ka'deix hnangv jiex mingh lorqc, dingh njiec ninh gorngv, meih ka'deix hnangv jiex. Ninh daaih gorngv yie camv nyei nor, o, se yie daaih ei meih lorqc. Ninh gorngv meih yie hnangv nor gorngv qiex betv nor, meih mv ei yie, gorngv ei. Yie daaih gorngv, ziex ninh ei ninh camv nyei lorqc, ei ninh gauh camv jiex ninh ei yie lorqc. Meih ni maaih zaux nduov wuov, meih ni haaix nor haaix dauh ei haaix dauh lorqc? Gauh camv nor daaih meih ei yie mv bei. Yie yaac fih hnangv nyei. Yie gauh camv yaac benx wuov hnyouv liuz aeqv, oix mienh ei deix wuov, ei wuov. Yie zaux laai norm dorngx deix fih hnangv jaax. Liuz, yietc nyungc gauh kaeqv hnangv jangx gorngv nor, benx ใช้ดี mv baac nyungc baav hnangv jangx mbuo buatc taux yietc nyungc mv gunv oc, eix leiz fiem-fingx hnangv A, B, C, D, liuz X, hnangv gauh camv baac yie mangc oc, nzunc baav naaic jiex yietc dauh ninh mv maaih wuov bung nzengc, mv baac ninh zorpc deix jaax oc, maaih nyungc baav yiem naaiv ใช้ดี mbuo yaac mv maaih. Hnangv lengc jeiv nyei yie gorngv waac camv nyei, mv baac bieqc lorz zaeqv naaic yie mv maaih lorz zaeqv. Gorngv haih mingh beqv zaeqv fai nor, deix nor yie yaac mv haih. Liuz aengx caux yietc nyungc benx mau nyei jauv se gorngv taux mienh zoux dorngc fai jiu-baang mienh zoux mv horpc nyei jauv, heuc yie mingh gorngv, heuc yie mingh kuinx, heuc yie mingh njaaux fai mingh hemx fai orn hnyouv ninh mbuo naaic, yie maiv nangc haih mingh gorngv ninh mbuo. Liuz se gorngv nziex heix daaih ninh mbuo ndortv hnyouv fai, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh yie aqc duqv weic yie ganh aqv. Yie naaiv yie haih gorngv nyei laah, nduov wuov, yie mienh zoux mv horpc fai zoux dorngc fai zoux haaix nyungc la'haaix, caux daaih mv horpc nor, mbuo mingh, meih mv zuqc gorngv mingh taux baeng zaqc, zuqc gorngv cuotv nor se mv zeiz lorqc laah. Mbuo oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei, caux ninh nziaauc, caux ninh gorngv waac la'haaix, mv gengh gorngv taux mv deix sic, duqv bingx gorngv dangh haiz, za'gengh haiz buatc ninh koi hnyouv zuqc hnyouv nor se hnangv gorngv mbuo manc-manc torqv deix, torqv deix, torqv deix bieqc taux naaiv ninh bieqc taux ndo wuov liuz nyei. Yie naaiv haih gorngv, yie gorngv camv nyei, yie mbuo jiu-baang gorngv camv nyei, maaih ziex dauh nyei nor, maaih mv deix sic yie daaih caux ninh mbuo gorngv nyei. Yie manc-manc caux ninh mbuo gorngv haih gorngv nyei laah. Gorngv liuz ninh mbuo, mbuo daaih gorngv, mbuo gorngv liuz nor, naaiv se benx aqc nyei waac nor, mbuo gorngv naaiv benx aqc nyei waac, mv za'gengh hnamv meih, mv za'gengh ga'lienh meih nor, mv gorngv, mv maaih haaix dauh mienh, mv maaih haaix dauh caux meih gorngv deix waac bun meih. Naaiv se weic mbuo gengh korv-lienh fai hnamv meih, fai oix tengx meih nor, se daaih gorngv deix waac hnangv. Ba'tong yie mv oix gorngv lorqc, yie gorngv liuz meih nzorng yie nor, yie daaih haiz mun hnyouv haic nor. Gorngv liuz mbuo bieqc hnyouv mingh nor, mv baac mv nzunc meih gengh gorngv duqv laah. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih zien hnyouv bun ninh mbuo gorngv duqv. Gorngv liuz mbuo yaac zuqc sekv. Meih mv gorngv liuz aengx mingh nzamc bun dieh dauh, da'faam dauh, da'feix dauh nor, nzunc nor meih maaih sic loh laah. Liuz hnangv lengc jeiv nyei hnangv gorngv nor, gorngv waac camv nyei liuz aengx gorngv waac bun mienh jatv naaiv hungh hec bie haih zoux bun mienh jatv mv baac gorngv hemx hnangv fin-saeng nyei nyungc zeiv oc, ndie buatc hnangv fin-saeng nor gorngv waac camv nyei yaac wuov nyei gorngv, se gorngv hemx nyei ziangh hoc naaic gengh bungx duqv laangc hemx. Gorngv wuov Janx-Taiv waac gorngv เด็ดขาด. Hemx nyei ziangh hoc gengh hemx, horpc duqv njaaux gengh njaaux. Yie buatc fin-saeng hemx mienh aac, fin-saeng nyei waac gorngv suonc nyei, gorngv mau mv baac mun gorngv nyei waac. Ok, liuz aengx naaiv se gorngv taux mienh muoz mbuo mangc liuz buatc hnangv nor wuov ใช้ดี nyei fai mbuo benx ไทย X orqc, se zorpc deix orqc, yietc nyungc maaih nyungc maaih deix zorpc deix, zorpc deix wuov, zorpc deix naaiv fai orqc, hnangv naaiv nor. Liuz mangc gaax mbuo ganh nyei yietc dauh yietc dauh dongh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, Tin-Hungh bun mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx orqc, maiv fih hnangv doic. Liuz aeqv, laengz zingh fin-saeng orqc, dorh aengx dorh mbuo duqv mangc taux nzutv zunv nyei jauv orqc, bun mbuo duqv buatc taux mbuo ganh nyei maengc liuz mbuo duqv hiuv taux mbuo nyei baamh mienh nyei maengc orqc, yietc dauh yietc dauh maiv fih hnangv jaax. Se gorngv hnangv janx fin-saeng gorngv nor kaeqv, se gorngv waac camv nzengc yietc norm lungh ndiev mienh nor daaih, daaih wuov, daaih wuov nor, wuov hnangv nor lungh muonz ndo wuov hmuangx laangh deix hnangv nor faaux lauz wuov, zingh cov deix nyungc nyungc njaaux njaaux, hnangv daaih maaih haiz jiex nyei ba'laqc. Liuz gorngv taux Tin-Hungh bun dauh dauh hnyouv beqv yaac daaih daix jaax daic nzengc. Liuz se gorngv Tin-Hungh bun dauh dauh wuov gorngv waac zoqc nor yaac nziex lungh ndiev ba'laqc ndoqc haic oc. Liuz naaiv se hnangv nor nor, hnangv nor mbuo buatc taux gorngv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh za'gengh maaih cong-mengh, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv, horpc zuqc gorngv zueiz baamh mienh aac, Tin-Hungh hiuv duqv hiuv gorngv aac, oix zuqc hnangv haaix nor bun ninh maaih haaix nyungc eix leiz fiem-fingx nyei hnangv naaiv nor. Tin-Hungh cingx daaih zeix mbuo baamh mienh daaih cuotv daaih maiv fih hnangv jaax orqc, hnangv gunv mbuo mienh eix leiz fiem-fingx A, B, C, D orqc, liuz maaih X se, X orqc se zorpc jienv deix, maaih ziex nyungc zorpc jienv liuz cingx daaih bun naaiv norm lungh ndiev kuh yiem orqc. Haaix norm lungh ndiev se haaix nor haih juangc jienv yiem duqv wuov nyungc nor, cingx daaih nor mienh muoz mbuo orqc buatc liuz, mbuo duqv hoqc liuz, baamh mienh nyei eix leiz caux fiem-fingx hnangv haaix nor orqc, yiem naaiv norm hoc-dauh liuz hnamv daaih ih muonz benx nqa'haav laai wuov muonz dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc taux naaiv norm hoc-dauh orqc. Zeiz nyei haaix fin-saeng? Zeiz nyei oc. Liuz aengx dieh norm leiz-baaix ni mbuo aengx maaih deix hnyungv aengx borqv jienv aengx mingh taux haaix bung fai fin-saeng? Dieh norm leiz-baaix hnamv daaih mbuo aengx da'nqaang mingh taux wuov mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix aqv. Da'nqaang mingh mangc taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Liuz yie corc hnamv jienv nyei mangc gaax, oix gorngv taux, se gorngv mbuo mangc gaax laai wuov nzunc gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Liuz nor, mbuo oix mangc taux gapv-jaaix caux jiu-baang mv bei. Ndo wuov nyei yie dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix caux ndo wuov jiu-baang mv bei. Nor mienh muoz mbuo mbenc jienv orqc taux dieh norm leiz-baaix mbuo aengx daaih mangc aengx tiuv deix orqc, tiuv deix hoc-dauh liuz aengx juangc jienv hoqc hiuv taux aengx yietc bung. Laengz zingh oc, dauh dauh mienh muoz aengx duqv bieqc daaih liuz aeqv, duqv jiu tong daaih zatv hnyouv bun doic zatv mba'nziu jiu tong bieqc daaih yaac aengx fiev deix nzaangc. Laengz zingh naaiv orqc, dorh feix oc, dorh feix Saturn nyei wuov, Sayaburi orqc, gorngv laengz zingh oc, a'hneiv haic aengx buangh fin-saeng mbuo orqc, hnangv naaiv nor. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc, ceix fuqv bun dauh dauh orqc yiem naaiv. Dorh la'fih hnangv nyei aengx maaih orqc dorh Liuz Lakv mbuo yaac duqv bieqc daaih yiem naaiv juangc jienv orqc dorh Goiv mbuo, dorh Goiv Province Gun orqc yaac duqv jiu tong daaih caux jienv ziouc gorx-kaeqv gorngv orqc Sa'lapong ninh yaac aengx duqv fungx mbu'ndongx nyei daaih, longx haic nor orqc, hnangv naaiv nor. Jiu tong daaih bun laanh, jiu tong bun laanh duqv hiuv caux jienv naaiv Gau Dangx oc, Gau Dangx aac, orqc laengz zingh meih orqc aengx duqv bieqc daaih caux jienv juangc jiu tong mangc yiem naaiv oc. Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun taux meih mbuo yietc zungv oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Yupv Pin orqc yaac duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv orqc buangh doic yiem naaiv gorx-kaeqv. Yie buatc maaih camv dauh nyei laac, camv dauh nyei naaiv, ninh mbuo caux mbuo yiem naaiv nyei, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Maaih ziex dauh nyei, hnangv daaih jangx laai gorngv mbuox wuov, maaih ziex dauh yie buatc nyei, laengz zingh camv oc. Nor mienh muoz mbuo nyei orqc naaiv norm hoc-dauh liuz ih muonz nyei gong-bou yaac nzengc njiec ndongc naaiv setv mueiz. Fin-saeng aac, aengx nqa'haav laai nyei mangc gaax orqc ndaangc mbuo oix dingh liuz fin-saeng aengx oix nzutv zunv fai maaih hnyungv orqc nqa'haav laai liuz dangh gorngv jangx nqa'haav laai nyei waac mbuo tov fin-saeng aengx dorh mbuo daux gaux orqc guon ih muonz nyei ziangh hoc. Ok, naaiv dorh mbuo mangc deix ndau wuov nqa'haav laai nyei Ging-Sou waac. Liuz nor mbuo ziangx ih muonz mbuo hoqc nyei hoc-dauh se hnyouv nyei Ging-Sou waac bun taux mbuo se tov da'yietv bun mbuo juangc jienv mangc taux Singx Nzung. Singx Nzung 73 zaang 26 yiemc gorngv mbuox mbuo, Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haih mau jienv njiec, mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Mbuo mangc taux mbuo nyei hmuangv doic, yie hiuv duqv nyei, mbuo yie gorngv taux mv deix jauv nor, maaih deix mienh ninh mbuo mangc taux ninh mbuo nyei hmuangv doic, buatc maaih camv nyungc eix leiz fiem-fingx zoux bun ninh mbuo kouv. Maaih deix mienh dorng jaa daaih cai-doix hmuangv doic nyei eix leiz fiem-fingx mv fih hnangv, zoux bun ninh mbuo gengh kouv, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun ninh mbuo haiz hnangv jaax dorng dorngc jaa mi'aqv. Maaih mienh ninh mbuo coqv hoqc jiez gorn hnamv doic nyei ziangh hoc mv buatc taux eix leiz fiem-fingx ngunc doic maiv doix jaax nyei jauv ninh mbuo mv buatc taux naaic. Mv baac yietv dorng jienv jaa lauh daaih maaih fu'jueiv maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei jauv benx cuotv daaih, zoux bun maaih nzaeng jaax nyei jauv camv jienv faaux, zoux bun maaih la'nyauv nyei jauv camv jienv faaux, zoux bun maaih sic camv jienv faaux, zoux bun maaih ziex dauh haiz hnamv nzuonx, feix duqv yie mv dungx longc mv laanh mienh, feix duqv yie mv dungx dorng jaa caux mv dauh mienh, feix duqv yie mbuo dorng jaa daaih mv baac mv dungx longc fu'jueiv. Yie mbuo ganh nyei hmuangv yiem gauh longx fu'jueiv daaih aengx fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx nyauv gau, zoux bun domh mienh nqorngv mun gau, maaih yaac maaih ziex nyungc sic hoic mbuo nyauv mbuo. Mv gunv hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei sin caux mbuo nyei hnyouv haih mau jienv njiec weic la'nyauv nyei sic benx cuotv camv jienv camv jienv faaux yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac Tin-Hungh se mbuo nyei hnyouv nyei qaqv caux yietc liuz zoux nyei buonc. Naaic Tin-Hungh nyei waac benx mbuo nyei hnyouv qaqv. Tin-Hungh maaih nyei za'eix bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv, mv gunv yie nyei hmuangv doic ndongc haaix lunc ndongc haaix la'nyauv, ih zanc mbuo gorngv jienv waac hnangv nor, yie hiuv duqv maaih ziex norm hmuangv doic gengh maiv ndo wuov horpc yietc deix. Maaih mienh muoz doic tong fienx daaih gorngv daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo nyei m'jangc dorn guangc jienv ninh mbuo caux fu'jueiv faix nyei muonc nyei mingh gan ganh dauh sieqv dorn mi'aqv. Fai maaih ziex nyungc ziex nyungc la'nyauv nyei jauv benx cuotv. Ndo wuov zoux bun ziex dauh mienh gengh haiz hnamv nzuonx aqv. Hiuv duqv gorngv ninh hnyouv ndongc naaic mv benx, zoux bun yie ndongc naaiv doh naanc. Hnangv naaic zinh ndaangc yie mv dungx dorng jaa caux ninh, yie mingh dorng jaa caux ganh dauh zungv mv zuqc ndongc naaiv nyei kouv. Haiz mbuo haih hnamv, haih cai, haih buih taux ziex nyungc. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc mbuo mv haih daaux nqaang mingh aengx zorc jiez gorn daaih wuov mv haih aqv. Hnangv wuom ninh yietv liouc jienv mingh, ninh daaih liouc jienv torngx jienv torngx jienv mingh hnangv wuom naaic ninh maiv ndo wuov nyei aengx liouc daaux nqaang. Mbuo nyei maengc buangh jiex daaih nyei aqc kouv nyei jauv, Tin-Hungh hiuv nyei, dongh mbuo za'gengh maaih hnyouv mingh lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv nyei tov Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv tiuv mbuo nyei ziangh maengc mingh longx nzengc hnangv loz, mv baac Tin-Hungh haih bun hnyouv qaqv mbuo, aengx haih souv jienv mingh, aengx haih ndo wuov borngz jienv mingh. Cong-Mengh Waac yiem da'4 zaang 23 yiemc gorngv mbuox mbuo, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx haih ziqc zuiz mienh, haih zoux mun mienh. Mienh nyei eix leiz fiem-fingx haih zoux mun mbuo. Maaih deix zoux bun mv maaih horpc doic daaih siangx maeqv doic, guangc doic fai nzaeng benx jaax, nzaeng benx hlo haic nyei sic, maaih mborqv nyei jauv, maaih hngaqv nyei jauv, maaih longc bouv piqv nyei jauv, maaih zoux cuotv ziex nyungc ndo wuov orqv haic nyei sic yiem mbuo nyei maengc weic mbuo nyei eix leiz fiem-fingx mv fih hnangv daaih liuz aqv, nzaeng, nzaeng, nzaeng daaih liuz aqv, ga'qiex butv daaih mv mbuoqc qiex liuz aqv, meih longc ga'qiex bun yie, yie longc ga'qiex bun meih. Se gorngv mv maaih fih nzaeng nyei jauv, yaac mv maaih cui ga'qiex daaih, mv maaih mborqv, mv maaih ndo wuov zoux mun zoux cunv doic. Mv baac mbuo mienh maaih ga'qiex, Liuz aeqv, cingx daaih haih zoux bun mbuo zoux cuotv ziex nyungc longx caux waaic nyei jauv. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv. Goux longx meih nyei hnyouv. Mv dungx bun haaix nyungc qaqv, haaix nyungc za'eix, haaix nyungc waaic nyei njaaux nyei jauv bieqc daaih gunv jienv meih, zoux bun meih siangx haih ziqc zuiz Tin-Hungh fai zoux dorngc Tin-Hungh fai zoux mun zoux hoic meih nyei hmuangv doic. Faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv mingh wuov ndaangc ziangh duqv lauh ndaauv, mbuo haih zoux cuotv sic, haih simv cuotv ziex nyungc sic se yiem hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv dorh mbuo zoux nyei sic, zoux nyei gong. Nqa'haav laai nyei Ging-Sou waac, Singx Nzung 37 zaang da'4 yiemc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix ceix bun meih. Mbuo nyei hmuangv doic haih la'nyauv nyei, jaa-dingh haih lunc nyei. I hmuangv maaih fin-saeng fin-saengx camv nyei. Yiem jiu-baang yaac maaih ziex nyungc sic. Yiem mbuo nyei mungv, mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei laangz maaih ziex nyungc sic benx cuotv bun mbuo. Se gorngv mbuo kungx mangc jienv, kungx mangc taux waaic nyei wuov bung, mbuo kungx mingh saauv mv benx nyei jauv hnangv nor, zoux bun mbuo gengh yietc hnoi yietc zanc yaac haiz yiem maiv jienv, haiz maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac Ging-Sou maaih orn hnyouv nyei waac mbuox mbuo, dongh mbuo horpc zuqc zorc nyei dorngx zorc, horpc zuqc tiuv nyei dorngx tiuv. Dongh wuov mbuo mv haih zorc mv haih tiuv nyei dorngx, mbuo laanh zoux ei laanh, laanh zoux puix deix laanh. Aeqv, setv mueiz daaih mbuo oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, zimh lorz tin-dorngh guoqv nyei orn-lorqc. Liuz nor, mv norm baamh mbuo maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv ninh zoqc njiec. Mv baac se gorngv mbuo kungx zimh lorz mv norm baamh gen nyei orn-lorqc, meih yaac zimh lorz, yie yaac zimh lorz, lungh ndiev mouz laanh mienh zimh lorz mv norm baamh gen nyei orn-lorqc nor, mbuo maaih fin-saeng fin-saengx camv aqv. Meih yaac douh ganh duqv longx, yie yaac douh ganh duqv longx. Meih yaac maiv gunv yie, yie yaac maiv gunv meih. Mbuo haih caaiv jienv doic mingh, weic zuqc yie oix caangv taux duqv yie oix duqv wuov, yie oix mingh ndau wuov lorz taux buatc dongh yie oix buatc wuov, liuz yie mv gunv meih. Naaiv zoux bun lungh ndiev lunc, zoux bun lungh ndiev waaic. Mv baac se gorngv mbuo fingx daaih domh nzoih, maiv gunv ndongc haaix nyauv, ndongc haaix waaic, ndongc haaix lunc, ndongc haaix maiv horpc hnyouv, domh nzoih lorz Ziouv nyei orn-lorqc, Ziouv ziouc oix ceix bun dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv oix, mv baac ei mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh oix ceix bun mbuo. Naaic tov setv orn hnyouv waac bieqc taux mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx nyei jauv. Liuz aeqv, mv zuqc dorh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maiv doix nyei daaih benx sic ba'laqc hlo haic yiem mbuo nyei dorng jaa nyei maengc. Mv baac dorh daaih benx yietc nyungc ndau-sai njaaux mbuo, fingx mbuo hoqc camv faaux. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie mbuo duqv Ziouv hnamv yie mbuo, duqv Ziouv korv-lienh yie mbuo, duqv Ziouv nyaangc yie mbuo, mv dingc yie mbuo gorqv-zeic nyei zuiz ei yie mbuo zic duqv puix duqv. Yie mbuo mouz laanh mienh ziqc zuiz Ziouv camv haic, ziqc zuiz Ziouv maac haic, yaac zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh fingx yie mbuo nyei hnyouv taux yie mbuo maiv nzueic maiv benx nyei eix leiz fiem-fingx, dongh yie mbuo maaih longx nyei dorngx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo haih zieqv yie mbuo ganh daaih liuz, jaa zoux longx jienv mingh, jaa zoux longx camv jienv faaux. Dongh maiv horpc zuqc nyei, horpc zuqc guangc zoqc, horpc zuqc dingh njiec nyei, horpc zuqc tiuv nyei, tov Ziouv bun qaqv yie mbuo haih guv jienv, haih zorqv banh zeic daaih tiuv zorc yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, laanh zoux puix laanh. Hnangv Ziouv Yesu nyei waac paaiv njiec bun yie mbuo, mv dungx douh ganh duqv longx, mv baac yie mbuo zoux nyei bun mienh caux jienv duqv longx. Hnangv Ziouv Yesu njiec baamh gen oix bun yie mbuo duqv longx nor, Ziouv aac, yie mbuo mau haic. Yie mbuo oix zoux ziex nyungc longx nyei jauv mv baac yie mbuo zoux mv duqv, zoux mv dunh yunh, zoux mv taux daauh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv zipv haiz mv deix waac nyei mienh duqv zipv hnyouv qaqv yiem Zaangc Diex nyei waac daaih, yaac bun yie mbuo lomh nzoih aengx tengx ganh faaux daaih, lomh nzoih aengx juangc jienv ceix doic mingh taux Ziouv Tin-Hungh dingc daaih bun yie mbuo nyei hnoi-nyieqc oc. Laengz zingh haic Ziouv aac. Yie mbuo tov dingh njiec mbuo naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Fin-saeng aac, ndau wuov saeng njaaux mv norm hoc-dauh, yie zuotc duqv camv nyei. Mv zeiz gorngv daan laanh, mv zeiz gorngv mbuo ganh hoqc diuv gorngv naaiv maaih i buo biei nyungc, maaih type A, B, C fai X. Ninh nor mbuo hiuv duqv mbuo ganh yiem haaix norm dorngx, mv zeiz hiuv mbuo ganh hnangv. Mv baac yie hoqc hiuv nor, zuqc hoqc hiuv taux mienh sieqv dorn se dongh haaix norm, nyei dorn se dongh haaix norm. Liuz nor, fin-saeng yaac bun jienv ndau wuov gorngv, se gorngv ninh benx A fai ninh benx B, benx C fai haaix norm dorngx dongh haih cui ninh mbuo, haih ceix ninh mbuo, fai haaix norm dorngx dongh haih zoux bun ninh mbuo namx hnyouv, mbuo yaac simv nqoi. Naaiv se gengh benx yietc norm za'eix longx haic oc. Mienh muoz, se gorngv meih mbuo aengx da'nqaang muangx fai da'nqaang nzuonx mingh lorz muangx gauh zaah mbuo ganh dongh haaix norm, mbuo nyei m'jangc dorn dongh haaix norm, mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv dongh haaix norm, nor haaix nyungc zoux bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv henv jienv faaux, henv jienv faaux, fai haaix nyungc zoux bun ninh mbuo namx hnyouv, mbuo simv nqoi nor longx haic oc. Nor se yie siou jienv nyei oc. Yie naaiv yie mingh dienx taaih mbuo gunv bieqc da'nqaang lorz muangx. Weic zuqc fin-saeng njaaux naaiv nor gengh siepv nyei oc, ziangh hoc hnangv haic. Liuz nor se gorngv meih mbuo nzuonx mingh mangc lorz muangx nor, maaih maanc zaah muangx camv nzunc deix nor, mbuo haih hiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ganh fiem-fingx, mbuo nyei hmuangv doic, mienh m'jangc dorn, mienh sieqv dorn, mienh fu'jueiv, haaix nyungc fiem-fingx nor mbuo haih ceix mbuo nyei hmuangv doic horpc. Liuz nor maaih da'hauv jaax fai maaih nzaeng jaax yaac zoqc jienv yiec, zoqc jienv yiec, yaac baengh orn. Tin-Hungh aengx tov Tin-Hungh tipv jienv maaih zien nyei baengh orn camv jienv faaux mbuo nyei, yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Hnangv naaiv za'gengh laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng hiuv duqv fin-saeng guangc ziangh hoc camv nyei mbenc deix daaih njaaux mbuo oc. Mbuo norm yie zanc-zanc gorngv mbuo mv haih lorz haaix norm dorngx dongh haih muangx taux njaaux mv deix jauv, njaaux mv deix waac nyei jauv. Za'gengh lorz benx mbuo mienh waac nor aqc duqv lorz haic. Mv gorngv janx waac mv baac aqc duqv lorz. Se laengz zingh fin-saeng camv. Laengz zingh oc laah, laengz zingh meih, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc, baengh orn nyei oc. O, ga'naaiv aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih muonz se mbuo njiec deix mbuo naaiv oc, hnangv nor se mbuo bye bye mienh muoz maah. Baengh orn nyei. Bye bye oc. Zoih buangh jiex oc. Zoih buangh jiex. Ziouv Tin-Hungh, yie gengh laengz zingh meih, weic meih nyei hnamv bun taux yie. Yie a'hneiv duqv zipv Zaangc Diex en zingh. Yie benx zuiz-mienh, mv baac meih yaac hnamv yie. Laengz bun Yesu zuov yie yiem zuiz cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv.